bammei tuang de. Tiki heikummei tuang kamung daihmei khou swanlou kandiu khang kaganv tiilou bammei khang ta ni daina thuanc ku pi tuang the. Heikumna ai rui swanlou nimei tuang lu hei aniu Maringmei Kaikhwang tuang former General Secretary kazanc sapui ganv khou Ahiampu Maringmei kamei rui lyrics ta hylou pi tuang e. Kummei tiki lu compose swloumei ti thu taw ganv khou tana bammei AI tw bammei ta artificial intelligence mi rui kasiamhlou pi tuang the, tukum pi tuang thiak khou mpeyna smart Thuanc ku the, Chaibung swmei, azaipu meic ringhmei, Wangguay kamei rui lu suan chui saloumei khang ta, meic guayna ban pat daina daplou kho. Atawmei tei katina zan, tina change swmei nai pi zaeng rui meic guayna kuaklou pung e twna num gay e. Kata chung meic ringhmei sa pi la the. Kumna katang khou naina bam da the, career guidance, Makulan meic ringhmei katuang topic rui Study in Electronics and Computer Facilities in NIELIT Imphal, Government of India, abung ta kaganv palalou pwkhang tithaymna bam e. Thuanc ku the, asei heikummei, akai meic ringhmei kaikhwang zam kummei get together khou, chana puna khatni pupouc kaguayna ta tina ariumei kan tiiloumei khang ta leymei khou lagang ta daina thuanc ku the. Ai kadai swna akai rui thay tang makmei sa pi ta the, mei hei. Ai NIELIT zam employee akhat sw bam e, NIELIT than ta National Institute of Information Technology twna Imphal khou nai e. Mei hei tabui sw bo tiki akai zat khang thu mpeyna kage naimei institute kha ai tiam. Samei thu mei hei cham pi kang khou mpeyna akai khang thu syan e gut makna chamchou nuhmei zam facility mpeyna nai the. Mei kummei zaeng khou ruina asei kummei akai chana puna karumei ganv khou hei akai na nunc swmei kaguayna ruina mei zam facility hei laatowna gangna thaymei nai punina kakhan chamna laatowmei sa bammei course nunc kaguay ta chammei zam kadaw ta phangtow cham khang twna tithay ni pi zaeng khou ruina ai mei tun zam stage khou padingna meic gaymei chana puna nunc khou tithay bam bam the. Leymei khou course e DCSE samei khat, DECE samei khat, DCSE samei Diploma Computer Science Engineering, engineering straight khou kum direct tatmei sai tei thu class 10 khou ruina kum direct gut nuhmei course the mei hei. Mei mpeyna kadaw samei course khat the. Kumna akai tabui sa puni pu ta kha akai za nunc, akai tampui swmei nunc khang thu kadai swna kanu hei Prakriti zam scholarship sing lengu zam kha kan free khou kum phangtowmei zam kage nai e. Tawna kum phangna kin bam e. Mei kena, mei zam kadaw samei kena, meic gaymei thay chamna thu now kaina nunc cham nimei nai sa tei thu, mei gay kamei, mei kummei course khou chamlouna thei katang kazam panty chang khou tei gaymei phungc gang kadu khang tithay ni pi zaeng khou ruina taw ai mei lat sadaw bam bam the. Kadai swna mei hei generally chammei sai tei thu lising lakdei kanei bu 42,000 hou le, akai rui chammei sai tei only 5,000 na de. Admission, at the time of admission khou thu lupa lising lu hou le, course tei complete sw tamei tang khou hei 5,000 kha ruina reimburse sw dat puni. Kumna mei kummei course mpeyna gay e, anu khou nai bammei taw hei DECE samei khat nai the, BCA, Bachelor of Computer Application samei course khat ke nai e. Mei course kena taw thu, taw kaganv khou mpeyna kage naimei pot khat ai pi zaeng khou ruina mei hei, mei course ruina 12 pass swna cham e. 12 pass sw chammei ni khou twna BSc Computer samei course khat ke nai e. Mei akai khang thu free rana de. Mei taimei nunc chammei sai tei thu, akai general course nunc chammei sai thu angak pei phangna ka paisa gayna gut ka the. Kumna mei kummei facility tii bammei institute hei nai thuy khou lake anu zam mei NIELIT sa bammei institute nam makna khou ta MCA nai the. MCA sa bammei course kina 40,000, 47,000 course fee oi e. Akai rui chammei sa tuang only 15,000 na huna cham nuhmei course oi the. Kummei zaeng khou ruina mei kummei course kaguayna gaygaymei nai bammei nunc ha thei chamna cham nimei nai tha tu akai na nunc lina gangna chamlou khang thaymei nai puni ku adang khou kum haiphet tanana cham cham nuh khang twna tithay bam e. Mei na namei M.Tech sam ke nai the, M.Tech course nai the, MSc IT nai the, PGDCA nai the, M.Tech ina MCA pass sw kang khou cham nuh the, MSc IT ruina graduate pass sw ta cham nuh the. Kummei kadaw sa chamei course padik nai the taw NIELIT khou a. Kumna kadai swna taw ganv khou ui sina kazanc tatna laka akai mpeyna maruaimei post AI, artificial intelligence na taw mei zam course e free khou taw anu short term tii bam e. Mei e paisa khat sina ting makna cham nuhmei course tei taw e free khou cham bam e. Mei kaganv kasa mak nunc khou tu mei e sel lana cham thau pung e samei pa le nai e. Kumna taw katummei ganv khou anu taw taw kena mei e AI free khou taw training tii bam e. Kumna AI samei taw ganv khou tu AI samei kazauh mak nuh makmei pot khou oi bi zaeng khou ruina mei hei chana puna nunc kaina swmei nunc ta tithay ni bi zaeng khou ruina ai sa tow bam pi tu the. Kumna mathangc khou tu taw tabui sw ta puni bo tiki B.Tech AI twna course kha nu khou seiron gang bammei session khou mei zam khou tuang samei phang tow puni the. Kumna meic gaymei mei zam taw anoumei the mei hei B.Tech AI sa bammei course e. Mei hei syan gut makna cham nuhmei course oi bi zaeng khou ruina akai zatna nunc akaina nunc swmei nunc ta nuh sa thu cham nimei nai sa thu taw thu mei hei AI samei thay mak nuhmei course oi bi zaeng khou ruina AI thu any subject khou AI kazauh makna nuh mak khe sa e. Ai thu expert chang thu na mak ge. Kumna kage nai tei thu ai rui kum tanana oja nunc le kum tanana mei rui mei phou nai e samei pu tikina akai nunc thei chamna khang adang khou kum contact sw nuh pung de. Khou kana mathangc khou CCC samei course e mpeyna duimei course tabui sw puni bo tiki taanv taanv khou tu job khou tu mpeyna kage nai tei CCC samei course, course of computer concept na mei hei taw akai taanv taanv apply sw kanmei kang khou tabui sw puni bo tiki CCC course tam certificate e mpeyna kage naimei pot khou oi e. Kumna na nunc na mei hei bu neina de akai rui samei sa thu lupa phay nei tam saruk bu ruina mei course e cham tow e. Taimei chammei sa tu ruina lising charuk gutna cham e, 6000 huna cham e kanu ruina. Akai khang le 236 hei huna mei kummei course nai e, drone nai e. Taw ganv khou drone kanu ka samei mpeyna anoumei technology nai bi zaeng khou ruina drone kina free khou taw cham nuhmei zam kage mpeyna nai the anu khou taw free kin tii bam de drone na. Kumna meic gaymei mei kummei kadaw samei course tuna gangna cham chamlou khang akaina nunc swmei ruina gangna thaymei nai puni adang khou gangna contact swrou pu tu ai guide sw sina swrou dimei. Kumna akaina khat kan ana pui sa pui ta the Veronica Meiringmei sa e. Khou Lamtanmei kamei na de ai showroom e. Lamtanmei sa ai, Meiringmei kai kapu zanc tu Soihemba sa e, Soihemba Meiringmei kana na showroom e. Akai Meiringmei na nunc khou taw computer course cham khou gang bammei hei Lamtanmei sana kamei taw taw cham bam e. Kumna khou project mei kakai thu kamei kai the Gideon sa e gang ni kamei ni akhou contact sw gang e kamei CCC kakaipui e CCC pass sw khou ruina kamei tingsangna certificate laa tow makna bam khwan e adang khou gangna contact swna ai ruina oja nunc le swra twna kazam certificate tei download swna phungc kaina tirou khou ruina kakaipui ta taanv phang the twna khou ai nei nunc contact sw gang khou ta kamei sa ganglou e mpeyna nei ramei daw e. Kummei course e chamlou khou ruina kamei job sa pi ta the kummei opportunity phang bammei ta mpeyna kage nai pot khat oi bi zaeng khou ruina akai na nunc kadai swna taw thau bammei na nunc guay puipu nunc lena na nunc ta ticham nimei nai sa tei thu adang khou kum contact swrou pu thu ai kum guide sw sina swrou mak the. NIELIT ai la kha khou Imphal khou ruina katina kilometer katina takei pi nga Singjamei khou nai e, mei khou ta hei hut kang khou ta nai bammei institute the, mei zam khou institute hei tabui sw bo tiki baihbaihmei India khou thaymei, baihbaihmei thaymei, baihmei institute khou thu mei kummei khudung samei, kadung samei hei khat sina tii mak ge, anu zam mei institute hei guangmei lina, akai ST khang sponsor sw chuina swrou pi zaeng khou ruina, meic gaymei, mei zam khudung samei laa cham khou, kumna thay chamnimei, kaguayna adang khou kum contact swrou pu ai ngammei kam thu kha rungmei, kum zaeng khou rui mei lat bamna tithay nina, asei mei tuang akai, meic ringmei kai zam get together, gather zam kamung khou e dingthauna akai chana puna nunc ta tithay ni pi zaeng khou ruina, ai mei e tithay rou bam pian the. 9856239891. Mei khou ta contact swrou kham tho. Kumna akai chana puna nunc khou ai ngammei zam tha khou kum khalou mak the, samei lat bammei lou ra mei khou kum dui hulou mak the. Thank you all. Mpeyna thuanc ku e, achaibungc swmei ruina, achaibungc, Makulanmei Ringmei, kamei ruina, kaikhunc swmei nac nunc, nchamna nunc guay ta tithaylou nina hu duan khang dinc chuna dinclou kamei ta mpeyna thuanc ku e. Kakhou ni Pu Ravguangc chahuiam buna tiiloumei sw kan diu. Mathangc khou nai dat bam the, resource person. Resource person aniu rui chakhwang chapou swmei, kazanc kaubiu mana kau pu kang khou Doctor Philip Meiringmei, Assistant Professor, TMU. Katuang topic ruina, Oral Tradition as Living Archive, Authenticity and Their Role in Understanding Our Roots. Tau kamei bammei tei kaganv guang lala bam the. Reyliangmei khou Ravguangc ta mpeyna dai thungc ku the. Aniu guay asei hei, meic ringmei kaikhwang, ganv kaduaina get together naimei hei, suaihiam daihmei the. Kumna mei hei ni aniu guay katang khou ni nai dat pung e twmei lwm gay e. Hei khang chung dairanna nai khang ni kaphiatlou kan the sei hei. Heikumna asei ai ruina sa nimei hei maruaina, kara sa khang kumna career guidance kummei galau nunc guay khang, samei ganv khou, kazimei e twna ning e. Kummei tiki ai rui kakhan kei datmei ganv khou asei akai meic ringmei kaikhwang hei tachat lak tangmei, maringmei kaikhwang get together nai bammei hei thokai thangc rui nai tuang cho, takum nai gang tuang cho na kakhan gangmei ganv khou mei hei, aniu guay oral tradition khou rui gang tuang thina si. Heikummei zaeng ruina mei oral tradition hei akai thay suina thay kage nai tu. Aniu guay tau hei computer dai thau the. Larik hei surinmei ram dai dai thau the. Akai khang chung thu Europe mei nunc guay, Western mei nunc guay, tingkum phay nei hianna aniu guay khang chung thu advance sw e. Heikumna aniu guay rui kakhan tow nimei khat rui advance sw bam ti sinia, oral tradition, oral history tw bammei pat hei manzat mak tuang. Tau aniu guay ruina AI college khou, school khou gangmei ganv khou AI kazauhmei thu nuh lak khe. Nangniw guay tei sin ngam kani the tw punina. Heikummei tiki oral tradition tei sin ngammei tuang technology atau nganvna patmei, patni patni tuang e. Akai maansei hei lungc pat rap khou ruina, aniu guay tingkum khou thu sa bam dat nang the ni. Lungc pat rap khou ruina asei hei, asei nganvna tat kei bammei hei, mei hei aniu guay ganv khat khou ruina, kapu khou ruina, kana khou chamlou dat, kana ruina kana khou chamlou dat, heikumna lungc kei tuang dina si. Heikumna aniu guay ruina tau hina larik mayek naina, hamhmei tei hina pana sw gang bammei hei thu, tingkum ching pangu tangmei na. Maximum gasa khou record khou naimei ganv khou, tingkum ching pangu phay pung dau na di na. Kummei tiki mei hu thangc, mei hu thangc, aniu guay maansei lungc bammei ganv khou thu, aniu guay tuang history, maansei nunc guay tuang science tuang term khou sa tei aniu guay evolution swna maansei nunc guay lungc gangmei hei, Tingkum kai tow the twna sa e. Mei guay tei zauc gangmei ganv khou thu, aniu guay latrik mayek makmei ganv khou 99.5% latrik mayek makmei ganv khou thin si. Mei ganv tei prehistory twna sa the. Latrik mayek makmei ganv khou. Heikummei tui tei thu, aniu guay tuang asei nai bam gaymei pary guay hei, latrik mayek na khou tat khang e, iloumei khou na khou tat khang e, history na khou tat khang e tui tei thu, 99.5% of our history tana twmei na. Heikumpui zaeng rui na taw aniu guay ai gang ni bammei hei, oral history twmei hei, aniu guay tuang tat kamei ganv, akhatni ataw bammei hei, mei tei kingriang tinai khang taanv bammei machak daihmei khat thina si. Mei tei rui na explain tabui swlou bo, nang aniu guay khou, aniu guay khou ai point padeih dau na ai salou du ne, ai kaganv ni la sang lak e, aniu guay nianmei na ni how tuang thina. Heikumna, aniu guay ta basic level khou, aniu guay ta piece of information na khou tithay tanglou ni ma, pupouc nunc guay rui na nang aniu guay khou tithay tanglou nimei, apu rui na akhou tithaylou nimei, apui rui na akhou tithaylou nimei, basic level khou, kai liangmei tuang level khou sa khou ni, na liangmei tuang level khou, mei khou tei, nang aniu guay, ana nunc guay khou apu rui na akhou chamloumei tei, ana nunc guay khou ai chamlou dat puni si. Heikummei ganv khou mei tuang kariang tei kaimei ganv khou, ataw hei thu, mathang mathang takei the. Takeimei ganv khou ataw thu aniu guay rui na khou hei ningtow namei khat rui na, textual source hei, aniu guay rui na, kaganv kathuicna khou mei tei kung hianna ning e na. Kummei tiki textual source hei aniu guay rui na hylou bammei puat hei, takumna hy gang tuang cho, thow rui hylou tuang cho, lat rui na salou ti khou rui na, sa bammeipu ta kamei rui hy thay mak khe. Ai rui na thu latrik swna hy pa ngam mak khe. Ai rui na thu maansei hu khou tatna sa ta ngam mak khe. Latrik thaymei na nunc guay gang thu si, i thu si. Oral tradition, through oral tradition. Hei khou rui na written record, history hei gang tuang thina si. Heikummei sai tui thu nang aniu guay laa ranna sei hei, aniu guay oral tradition hei ringhmei tuang latrik lou bam thina si. Archive akhat thina hei a. Nang aniu guay hei ningtow tan tan bam khou nai the. Library dai liangmei, kandih khou naimei hei thukhay thang cho tiki living tradition, aniu guay oral history tw bammei hei, mei rui na dai liangmei library khat thina. Mei khou rui sin ne sei gang mak gaymei guay hei. Heikum thina mei tei nang aniu guay chumhmei laanhmei akhatni kamei rui na nang aniu guay tuang pokthau poksiak tuang lam khou hamh mak ge tui tei, pary akhat aniu guay rui na thay nimei ganv khou, khou hei, taw suam khat ling bam the, ni monolith khat ling bam the. Mei tuang lam khou thay nimei ganv khou mei khou thu, mei tuang tau khou thu, rey khou thu, tingkum phey nei phey thumh hu khou thu apupouc nunc guay thu latrik hy thay mak khe na. Latrik hy thay mak khe, ramh khat si hylou du mak khe na si. Latrik hylou du mak khe, mei tau tei karana pat tuang dina. Kum mak ge. Kummei tiki mei tau tei linglou kummei maansei nunc guay kaganv khou ta ring bam gaymei nunc guay thu rui na, kanunc guay rui na katow kana nunc guay pary raclou in si. Pary swna racloumei tei, mei tei, mei ganv khou tei, charynmei khou tei, aniu guay kaganv khou tei mei tei aniu guay rui na ni, kanunc guay tuang English tuang term khou thu mpeyna interesting sw hakmei tuang term swna hylou e. Mei tei, ai rui na, tui sa bo. Kum English tuang term khou ni ganvsa kum salou namei samei thu athuan dau na nunc guay rui na tabui latrik kanu pa gang damei kang khou hamhmei sai tei ai rui sei sa bammei topic hei thei thow kummei maansei rui na zauc hianlou dat nimei nai tui tei internet source khou latrik gaydau nai e, journal, paper, article ta zuram nai e. Aniu khang chuang thu, oral tradition tana bammei nang aniu khang chuang thu, pang thu bammei nunc guay, bangmei nunc guay salou khou ni, meic bangmei nunc guay hei, mei nunc guay hei kalungning gut hakna, ataw hei oral tradition hei cham tat di thau rap, thay tat di ni thau rap. Taw nang aniu guay rui thay India tuang yoga hei worldwide khou adih kham maansei rui kahawna bo twmei hei. Hei ti kumna sei hei oral tradition hei naimei bam khou tarana ataw thu tabui sw bo, akai memory hei, mei hei naimei environment of memory twna sa e. Environment of memory tei hei takumna mei tei ataw hei tu suam taw khwan khou thu nai the, taw khou thu ling bam the. Kummei tiki mei lingmei tuang suam thau roumei kaganv tuang environment tei thu mak khe na, emotional attachment tei thu mak khe na si. Heikummei tiki mei ganv khou tei lungcloumei maansei tei thu, thaylou howloumei maansei tei thu, mei taw khwan tei howpui ganv khou emotional attachment kha nai puni na kamei ha. Mei khou tw ruina tabui gang puni bo tikina anu guay functional memories twna guan gang puni na si. Functional memories twmei thu anu guay ataw anu guay present khou ataw ataw ganv khou tatna nuhmei tuang, ningtow nuhmei tuang puat swna anu guay ruina mei tei reinsert sw dat puni, hap gut dat puni, reinterpret sw dat puni na si. Mei tei anu guay kaba hanna pan the na. Kaba han da lana apu apou nunc guay ruina pary raraumei tei, mei tei nang anu guay rui accept swmei nai, sw makmei nai. Dialectic approach. Ataw thu ai rui accept sw puni, sw tuang e. Mei khou anu guay ruina accept swmei tuang lam rui tabui, accept sw lang nimei ram rui tabui. Accept sw nimei ruina apu apou nunc guay charin ding e. Larik thay mak ge tiki katow kana nunc guay how bam du kanu khang, anu guay lungclou e twmei thay kandiu khang, kanu guay tuang tatloulou bam khou taw hei suam thaulou ding e. Mei hei ai ruina North East India tuang mei taw suam tuang research swmei hei ai tingkum kathumh dou hei mei taw suam tei ni, mei tei ai kathauna talou e. Tingkum kathumh dou hei kai sin han gang mana, kai han gang sin thay mana talou gua rui na. Mei tei anu guay ruina megalithic culture twna sa e. Mei khou, mei tuang megalithic culture taw suam, suammei nunc guay, zat ti nunc guay samei ta the, mei hei akai Ruangmei ni khat thina si. Heikumna anu guay kang hei tatloulou bam khou, taw dang akhatna sina puan thauna, mei hei atuang kailuang the, mei rui kaipy thi de, mei rui kaiba thi de, tukum sa tha hei tei. Kaipy bambu, kaiba bambu, taw thu lou thena anu guay. Kumna mei tei ruina kailuang tei gak bam tuang the, kailuang tei gak bammei tuang pary khou tukumna, Khoungsaimei rui arammei rih dau thi ta, rih dau tiki, mei kailuangmei tei khou ngakloumei khou zimang khou gang rap tiki khou, bimei guay khou pingna pak ta lam kan thi ta. Mei rammei thu charinmei rimei bamna karammei kailuang tei ngak bam tiki gutbau mak kheina pak ta kan thi ta. Mei kailuang tuang ataw kaipy bambu, kaiba bambu tw bammei tei ruina, patna kamei rui ding bam rap tei khou thu maansei tei gayna how rap khou kanuai kamei khou ta how zayna pingna pak ta kan the. Hei pary hei nang anu guay accept sw khou ni nuh e, sw mak khou ni nuh e. Kummei tiki, kaipy bambu, kaiba bambu, hei thu maan mak ge na nai bammei na si. Mei tei anu guay khou tatna nuh diu khang, kaganv kaganv tuang, nang anu guay ruina pary tei insert sw puni, reinterpret sw puni, heikumna tat khang e. Heikumna ataw hei nang anu guay, ataw thu, taw hei anu guay tuang tatnamei culture hei anu guay ruina kasiamh thau the. Kasiamh thaumei ganv khou tabui tuang form khou tinai khang kage nai tha. Asei nang anu guay meic ringmei kaikhwang khou gangdungc kaduai bammei hei, hei paan rui thina si. Anu guay khou English tuang terminology khou thu kazat peyna nai e. Kummei tiki anu guay khou thu lungh luan, pary luan, pupouc tuang pary khou tw ruina nang anu guay tuang rav karummei thiak, thow swmei thiak ni, zauhpaan keymei thiak khou tw ruina nang anu guay tuang lu lat lamhmei khou, hamhmei sai tei zanc thuanmei khou, naming, zanc thuanmei twmei hei peyna maruaimei khat rin si. Kabam zanc thuanmei twmei hei maansei zanc lou khou hamh mak ge. Kummei tikina ram zanc khou ni, mei hei zanc thuanmei khou ni maruai thina si. Hei pupouc guay ruina mei tuang maruaimei tei thay le thina, anu guay thu hi thay mak khena, ataw ana nunc guay thay bam du khang hei, mei ram tei hei, kazanc hei swna thuanclou ni the. Thuanclou bammei tei tabui khang, ataw ana nunc guay rui na thei thangc gangmei ganv khou, mei zanc tei makumh patmei ganv khou, o mei ganv khou tei kum bam ding khwang e, twna thuanclou du puni. Apou zanc, Zuruan guang tu e, Zuruan khou lungc gangmei thay khang e twna thuanclou du e twna sa e. Tau, mei tei, ai rui na thu, akai lungc gangmei thu, Lanthaban Chingthak khou lungc gang thena si. Lanthaban Chingthak khou lungmei tu rui na Lamsang khou khang kai da the, Lamsang Chingkhouluang tu e. Mei kailuang khou tei khang kai damei ganv khou thu, ai rui gyan ta patmei ganv khou, apou zanc tabui kaw cho. Tiki, Thoirungba kaw e tu e. Kummei tu thu, apou tei pualoumei kara pou zanc tabui kawna, tiki, Zuruan guang kaw e tu e. Kamei rui na tau hei, apu tu rui na, apei tu rui na, apui tu rui na, pary baihmei laa rou dam masina khou, apou zanc tu rui na, pary tangkhay ka thu ai thay thena si. Heikumna mei zanc lamhmei thiak, aniu guay lu swan bammei, gandai guay rui na, kailuang ruan lu swan bammei, mei guay hei, nang aniu guay khang, chamlou khang e de, thay khang e de, twmei hei muh gay mak khe. Tabui kummei, atau thu, mei tuang tradition hei, kazat kanei pat pan thena si. Kazat kanei pat nimei hei, aniu guay individual level, personal level khou khat, community level khou khat, pat pan thena si. Maansei tei, arana khou mei information tei nai the, hamhmei tei akai kaikhunc lang na khou nai thena kakhatlou khou information hei. Tau hei, kungmei akai meiringmei kaikhwang tuang, nthukmei pary hei akhou nai thena si. Akhou naimei tei, ai rui na raclou mak kho. Ataw ana nunc guay khou raclou mak kho, charuang khou laalou mak kho, kailuang khou hei laalou mak kho. Kummei tui tu thu, mei tei, the piece of information, mei tei, individual level khou lou rapmei ganv khou, it will die a natural death. Maansei hei gandai gangna karana thei kan kumna mei tuang information tei ni thei kan ni the. Tasang kam tasangna, kakai kaikhunc nu khou, katow kana nu khou lou tei, generation kathumh, hamhmei tei padeih heina khang di the. Khou khou rui tat hian na ni tu mak khe. Heikumna, atau thu, aniu guay rui na kakhan nimei khat. Mei tuang information tei, nang aniu guay rui na society khou phungc pat thena si. Asei society khou phungc pat lana, meic gaymei entire community, akai Ruangmei zat guay, Kabuimei zat guay, meiringmei kai hei tukum lungc gang e tu bo, pamei karapou tu rui na, guanmei pu tu rui na, kamei rui na, akhang suang tu thay hian e na si, akai meiringmei lungc gangmei tuang. Kumna kanu guay hei share sw tuang. Heikumna community level khou tinai tuang. Kailuang tuang level khou tinai tuang. Aniu guay lat phauna na, ai rui samei lat hei chu tang ngammei maansei, alat hei chu thaymei maansei, azat tiimei guay, tithay tang tang tithay na. Heikummei ganv khou, mei tuang memory tei, life experience, hamhmei tei life experience tw rui tii kazauh lana. Atau hei, taanv taloumei, charynmei taanv taloumei, meiringmei kai tuang taloumei, charynmei, apou rui taloumei, apei rui taloumei, khou tw rui na, angakmei personality pat kamei hei, khou tei tii kazauh pan the na. Tii kazauh rana, mei pary tei rahanna pan the. Retold. Akhou raloumei tei ai rui na, atow ana nunc guay rahanna pan the. Atow ana nunc guay rui na, apu apou rui kum ralou ding e na recall sw dat pan the si. Heikumna mei tw rui na, tabui cho aniu guay kati pat nimei hei. Residual emotion. Residual emotion samei thu tabui. Nang aniu guay khou, ai meiringmei kaikhwang tuang get together tatmei ganv khou, gangtangloumei guay rui na, mei tuang gangtangloumei hei charynna gay ding e, lungning neihlana mei tuang emotion naimei tei re. Asei gang mana, kai khou dungcna bamna pary kingmei tuang emotion tei re, khena puni na. Mei tuang khenamei tei nai gang puni. Nai gangmei ganv khou atau thu memory twmei hei, aniu guay tuang, Oral tradition tat bammei hei, mei hei aniu guay memory hei train sw khang e na si. Mei train sw nimei hei, mei khou the taw hei, maruaina nang aniu guay focus sw khang da nimei hei. Train swmei hei takum ta sw bo, nang aniu guay. Khou hei, aniu guay rui na, meic gaymei rui na tabui kummei, mei tei aniu guay zaat kaguayna, kailuang kaguayna, charuang kaguayna rui na, mei tuang lam tei thayna, nang aniu guay pibo khou halouna, tat kan e tui tei mei tei, meic gaymei tuang tanamei, lat phauna bammei nang aniu guay tuang kak khou tana tei thina, thayna ngam tei thina, mei tei cultural memory tu the. Heikummei tui tei thu mei tuang cultural memories tei collective memories thina si. Heikumna mei tei thay nuh du khang, how nuh du khang, nang aniu guay asei hei platinum celebration sw khou samei ganv khou, aniu guay ni tauh ling khou tu the. Mei tei physical object. Mei tei rui na nang aniu guay tei symbolic stimuli. Symbol khat swna, nang aniu guay meic ringhmei kaikhwang hei, nang aniu guay charuang swna kasiam thaumei hei, society swna kasiam thaumei hei, tingkum rex nai tu tang di hei. Symbolic stimuli. Mei tei rui na symbol sw khang tina si. Baihmei guay rui zauhmei ganv khou, meic rammei meic ringhmei kai kaguang hei, doula nai kadauh nai na tingkum ruh sui tuang pari hamh mak khe. Tingkum rex nai lungtangmei tuang platinum tau hei khwalou bam ding the twmei hei gang ban thena. Mei hei number one khou, aniu guay rui na thauna suam ne na suam khang kage nai tuang. Mei tei suam khou rui na asei thu, aniu guay social network lungc khou, nang aniu guay chana puna kak khou, kailuangmei nunc guay kak khou, asei hei platinum swmei ganv khou thu, kailuang baihmei guay ni kandih kachinna thay pan thina si. Mei khou tei taanc patmei ganv khou, social network lungc khou tei organize swmei ganv khou, mei tei rui na tabui sw pan tha. Tiki meaningful artifact guan pan thina si. Artha naimei, kaba naimei, tau guan pan thina. Atau tau tei khou thu khou hei dat kai padiklou bam dina. Mei nunc guay tei symbolic hamhmei sai tui tu thu nang aniu guay khou meaningful artifact twmei tei ui mak ge na. Heikummei tiki akai meic ringhmei kaikhwang rui na mei tei suam thaulouna tiding thaulou ramei ganv khou symbolic stimuli swmei ganv khou atau thu meaningful artifact sw pan thina si hei ta. Kaba naimei tau sw pan thina. Heikumna nang aniu guay khou hei thay nimei, kaganv kathuicna khou mei hei ilou mak tuang dina, aniu guay muangsa rui pungsa sa bam tuang dina, lanmei azuh ni nai de. Kamei rui sa bammei tei kum tuang de na correction swmei tat chu ram nai. Kummei ganv khou oral tradition tuang tau authenticity hei question suang thena si. Takumna lwm nina, masei guayna hei chumhmei lat sa mak khe na si. Akhang gang khang, nakhang gang khang, akai kaikhun gang khang lat ti duanna sa thau thena si. Lat ti duanna sa thau rau khou, charynna gay hakmei khulai akhat, nang aniu guay asei nganvna lungckai bammei tuang chang danlou bammei, nang aniu guay tei cham luna lou bammei, sei kaikhun swna lungc nuh bammei hei ni mei oral tradition khou rui thena si. Mei guay tei hei swmaan khang, sw katuak khang taanv bammei masei ni mak e. Nai mei the. Nai the kumna asei hei nang aniu guay khou hei thay nimei khat rui na, kaganv kathuicna khou aniu guay rui na mei tei background check sw khang kage nai tu. Tau nang aniu guay takuan akhat, hamhmei sai tei, se, ruai akhat sa ru khou ni, moulouna akhat, hamhmei sai tei nang aniu guay kamang liangpu khat imagine sw ru khou na. Imagine swmei kang khou kamang liangpu tei na tuang bedroom khou imagine sw di tho. Uai mak khe. Ping khang na di thina. Atau hei mou sam ta bammei tei tingkauh khou sam mana kandih khou guang ta bam di tho. Chana mak khe, background tei chana mak khe. Atau hei horse, takuan tei, pak bam tei lau khuay bam tei thu, anu guay khang chana mak khe na si. Kabam baih thu tu khuay bam khou ni nuh e. Kabam baih thu, tau, mou khou ni kandih khou guang ta bam khou ni nuh e. Salou khou na. Kummei tiki nang anu guay rui na tau present, anu guay rui how tangmei, thay tangmei lungc khou thu, background tei chana mak khe na si. Heikummei tui tu thu, ra bammei pari tei background khou lou rammei ganv khou chana mak ge tui tei, mei tei nang anu guay katinnak kakhan kai khang nai the tw tuang the. Kum mak ge tui tu thu, kamang lengpu tei jungle khou bam the. San nim tu ta bam the. Background chum the. Mou tei tingkauh khou sam kauhna sam ta bam the. Loupuk ru khou apuak pak bammei, rabbit patmei ta phuna, howpui ganv khou changlingna sam kaina nim tu ta bam the, background chum the. Takuan tei, thauna jungle khou ta bam the, changsang ta bam the, background chum the. Heikum mak ge tui tu thu, nang asei kakhangna gang khang sa bammeipu tei, katuang background khou tei louna zauc tho. Kamei hei adih kamphou chumna lat sameipu cho? Kamei hei kakhang karana khang gangna ta nimeipu cho? Political gain la nina ta bammeipu cho? Ai mei na khou, matiak khatna kum salouna, taanv kai rana ai luai kaimei na thu kai khang sw kan ni the. Ai example na the pakai lak khe. Heikum thena tau hei nang anu guay khou hei tabui sw tha. Nai bam gaymei, nang anu guay meic ringhmei kai khwang nunc guay tuang lungcloulou bam khou, anu guay rui na lungclou e twmei thay khang pari luan khou nai puni. Mei tuang pari luan tei zaucna gangmei ganv khou asei hei, ai rui na akai kaikhunc tuang kum gang tiki phuiching thuangc khou apanty khou ai saru zan mak ge, talou zan mak ge. Neih khat hei kai tiki phuiching thuangc khou khongnang bang dai hakmei khat thau bam tuang, gay hakmei khat thau bam tuang. Kum tiki mei khongnang bang khou Thuirungpu khongnang bang twna kaw e ta. Hui, mei Thuirungpu tw bammei thu apou zanc di cho? Mei hei thu ai thay siang khang nai di ke. Than the. Pari than gang tiki o, khou hei maringmei kaipu e tu. Kanuai rui ra gangmei theilayna ni. Kumna lungcna kakai hei tau thu, kanuai samei tei khou phuiching thuangc khou lungclou rana hiang thang khou kailou dat lana lanthaban na thu lungc bam kan the twna kum sa e. Meic kai ta re twna sa e. Kummei sa thu thu apou zanc tei re, lungc gangmei tuang kaluan ta kamei tei re, tu chana thena si. Kara apou ta pualoumei, kara pou zuruan guang, zuruan khou rui lungc gangmei ta hei di re, tau gang bammei kaluan le tui thu thu background tei zauhmei ganv khou atau thu chana thena. Kamang tei jungle khou bammei tei chana thena. Heikumna nang anu guay mei tuang nai bammei puat tei, mei tuang puat tei nang anu guay khou raclou bammei pari tei, mei tei nang anu guay khou memory, sediment swna nang anu guay khou nai bam du puni si, kachwnlou duna nai puni na. Mei tw ruina nang anu guay ganv khat khou mathang nang rui tii pat dat puni na, raclou dat puni na. Raclou datmei ganv khou mei khou tw ruina nang anu guay atau thu kandih hei daic thau the. Kandih hei daic thau pui zaeng khou ruina memories twmei hei train sw dat mak khe. Phone number khat pha hang kung si the. Maansei zanc salou the, kai gang tang di muh dat the. Nang anu guay hina loumei tuang, hilou rap, hilou kan e tu the, ai pha hang darkar mak khe, hilou kan the. Nai the, nai the, hilou the, hilou the. Akumhmei tu bo, tei tei hilouna nai thena pou. Si. Kara pou nunc guay thu hei tei nuhmei na. Thay ni tuang di na. Sa bammei puat hei nang ningtow khang, napi buak khou nai kage nai tuang. This is how they train the mind. Mei guay tei nang anu guay dormitory systems khang chu lu chu ganv khou, cham gangmei ganv khou asei hei nang anu guay ningtow kage nai. There is no such thing as the standard pass twmei hei Nang anu guay khou khat si ma. Mei hei rey khou tanaloumei tuang standard ti de hei ai twmei hei khat si ma. Nai bam ni thuang mak ge na. Rey khou thu nang anu guay kamang ruina katuang boundary kha naina, kamei ruina hunt sw nimei. Kamang kanei hei anu guay, tabui khat ching kun khatna khou bam kru nuh mak ge tu kumna katuang area naina. Hei ti kumna apupou ganv khou ni kanuai tuang area, kanuai ruina nap phutu zangtu nimei tuang area mei na de kanu khou naimei. Asei anu guay khou political boundary twmei zat hei mai, Imphal East, West khou tw ruina Manipur State, Nagaland State twmei zat mai. Heikum de ruina asei hei nang anu guay ta ningtow nimei pat hei mei hei charynmei cheksinna nang anu guay khou chamlou duina si. Mei guay tei, ai matek matek saloumei tei aniu conclusion khou pull up zay khou dui khou lou duna luisin kan the. Heikumna nang anu guay khou sa nimei hei social practice azu nang anu guay nuti pum khang ngai khou na tanamei hamh bammei, kaikhun khou tana bammei, kailuang khou tana bammei, nang anu guay lwmmei, akhatni nang anu guay ruina mei hei thu galau guay ruina gandai guay ta chakhwang sw ni ne twmei tuang value hei mei hei nai kage nai thu. Mei hei ramh khat sana ram mak ge. Kummei tiki anu guay ruina stage padeih patna zauc khang kage nai. Stage reyliangmei khou mei hei anu guay historical action khat swna tinai khang kage nai thu. Mei tuang historical action tei perform sw nimei hei witnessing audience kage nai thu. Asei hei nang anu guay gansu gandaw nunc guay ta, anu guay taanv phungcloumei nunc guay ta nang anu guay acknowledge swna memento ti the. Ni, mei tei meic gayna ruina witness swlou thina, sakhi swlou thina. Heikummei tui thu mei tei asei khou gang bam gaymei guay ruina evaluate sw pun thena. Mei hei gaymei taanv ni simei taanv cho. Evaluate sw nimei positive bak thang, negative bak thang sw nuh na ganvsa rui thu ai sw bam masing gay ki, kaganv ma nei, syan ma nei. Ganvsa kang rui thu ai hei gay hakmei tuang the, gandai gandaw guay ta thuanc kulouna, kanu rui taloumei ta nang anu guay ruina tithayloumei ta, galau guay khou ni tithayloumei ta mei hei kage nai the. Samei ganvsa nai pan the. Khou tw ruina taw thu norm setting gang pan thena. Mei tw ruina thei thang gang dat nimei nunc guay hei gandaw guay ta nang anu guay ruina respect sw khang, chakhwang sw khang kage nai thi de. Mei tw ruina anu guay paradigm akhat set sw khang kage nai tuang si. Tanamei thiak thi de mei hei. Anu guay meic ringmei kaikhwang khou hamhmei sai tei anu guay charuangc khou, hamhmei tei kaikhun khou, gandai tei hei nang anu guay chakhwang swna thuanclou thay nina thi de, suaihiam laa thay nina thi de, twmei hei norm setting khat sw pan thena si. Ataw anu guay tuang present situations khou kage naimei, tana bammei, mei tei rui chuna khang, chana khang norm akhat kasiam pan thena, tanamei khat kasiam pan thena si. Mei tei ruina ataw thu nang anu guay khou visual symbol asei howlou ti khou ruina, asei hei mei tei ruina anu guay khou lung khou tabui cho tithau nimei emotional response pat pan thena si. Mei khou kalungning khou kum ding e, kum ni ding e, zian ni ding e, thuan ni ding e, twmei hei pat pan thena. Mei tei pat ramhmei ganv khou anu guay tuang society level khou galau guay tw ruina daic thau damei ganv khou society level khou mei tuang tanamei tei tana gangmei ganv khou nang anu guay meic ringmei kaikhwang, kaikhun guay hei, gansu gandaw guay ta chakhwang sw thaymei kaikhwang, kaikhun sw pan thena si. Khammei khou nang anu guay asei hei oral tradition tw bammei hei, mei hei anu guay kaganv kasa khou thu mei ruina anu guay khou fuller pictures ti how na, mapung phamei, anu guay ruina thay tang bammei azu, kamei ruina tihowloumei pat azu nai. Mei tuang evidence nunc guay, nang anu guay archaeological evidence nunc guay khou zauhmei ganv khou phu pat the, kandih bangc khou rui chau pat the. Tingkum gaysimei tuang the, tingkum 2000, 3000 tuang the. Tingkum 2000, 3000 thu lungcloumeipu nunc guay tw rui thu, kanu guay rui thu witness sw dang thu bam mak khe na, mak khe na. Thow rui gang salou da ni na mei tuang pary tei. Kummei tiki, katuang chamhmei pary racrou dumei nunc guay mathang mathang ravkaina taw oral traditions nunc guay tw rui racroumei tei, tarat taruai sina, mei tuang pary kasak tei kazauh thena si. Mei tuang tau lam tei kasak kazauh thena. Mei tuang nenglai lam tei kasak kazauh thena. Mei tuang sana kaphumloumei tuang lam tei kasak kazauh thena si. Mei khou tw ruina chanamei tei zauhmei ganv khou o, kummei tui thu mei tuang pary hei ruina sai sa bammei theilayna thu, nai bammei thek le tui thu, ataw hei archaeological evidence, material evidence tei augment si kalun tihow bo tuang, tisiang bo tuang, augmentations. Khou tw ruina nang anu guay khou hei thay mana nuh makmei puat akhat, narrators, expert, specialist, gasak kage naina society khou bammei guay, taw akai Maringmei kaikhwang khou bammei guay, meic guay nai thu pary rav thay dutmei, ravchum ting ding dingna lat hei mathang manau naina ravkai thaymei maansei e thu, gay mak khe na si. Heikum ta khou ruina specialist rav thaymei ganv khat ganv nei kage nai thena, mei tw ruina nang anu guay khou, mei nunc guay tw ruina charynmei sequence khou, anu guay khou hei cognitive training swlana pi khou makumlou rana sequence tuang pary tei, mei tei anu guay pi khou lou pan thena, lou nimei tei kara side of memory, background khou tui lou sa rap rap lou pan thin si. Kamang bam nimei bam khou rui tabui bam, mou bam nimei rui tabui bam, takuan bam nimei rui tabui bam, guay bam nimei rui tabui bam, lou sa rap, lou sa rap, lou ngam mak pan thena. Heikumna mei tuang pary tei rav palammei ganv khou nang anu guay generations, sei nang anu guay ruina mei tuang kabam tei lou sa rap rammei ganv khou future generation atow na nunc guay ruina nang anu guay tei, anu guay rui lou dumei tuang background thei tei layna nang anu guay tei good generations or bad generation, mei tei laa pan thena nang anu guay tei, nang anu guay hei, apu apou nunc guay thu gaymei tuang generation ding e, hamhmei tei simei tuang generation ding e twmei hei kanu guay ruina, kanu guay tuang experience theilayna anu guay tei judge sw pan thena. Kummei sai tui thu taw hei kaganv kathuina khou, last ai kara mate kha how palou dumei tei, kaganv kathuina khou we tend to express, anu guay ruina kaganv kathuina khou lwmmei na, kakhan nina, mong sa samei suang thu hina lou o. Syan dui lamei ganv khou nang anu guay thay khang e. Chumna mong sa khou syan pouna riu, muh zin muh za ai pou mak ge tui tu kum nina, hi o, dolen hi o tu the. Sakhi ni lou du ho tu de he. Syan laa kamei maansei tei, mei maansei tei, hei rui laa kan e twmei tei sakhi ganv khat ganv nei lou o tu e. Heikumna mei tei nang anu guay ruina documentary materials tei rana rely sw rammei ganv khou, asei hei nang anu guay sa bammei lat hei, mong khou ruina patmei lat hei value mak gang thina si. Value mak bammei hei nang anu guay asei hei, definitely, asei hei larik hilou makmei zat nunc guay, larik mayeng makmei zat nunc guay, hei nunc guay thu history mak kha. Nang guay larik mayeng na kuku lwmna ta kan e tui ta thu, larik mayeng makmei nunc guay, larik hilou makmei nunc guay, nang anu guay tuang history mak kha, nang anu guay thu asanmei ke, tingkum phay sing tangmei ke larik mayeng hi thaumei. Hei hu thang anu guay Ruangmei, meic ringhmei kai mak khe na cho. Larik mayeng khang chung kungna, nang anu guay ganv khat ganv khat khou ruina, pupouc khou ruina cham keylou bammei oral tradition, mei hei ruina nang anu guay asei nganvna phungc key tuang e na si. Heikumna mei hei pre-literate society, larik thay bammei ganv khou, kanu guay tuang society hei oral tradition khou tina gang bammei hei, oral source ruina kanu guay tuang lungmei tuang integral part khat swna kanu guay tuang history, lungh ruan hei cham key e, tichamlou e, Khou tw ruina kanu guay authenticate swna mei hei chumhmei ni lanmei cho nang anu guay na nunc guay khou chamlou nimei hei. Ni, khoupa kasiamhmei, lai kasiamhmei, bangc kasiamhmei, bui bangc kasiamhmei tuang lammei cham kata kadanglou rau khou tabui sinsw da ni nu thina. Asei nganvna cham chumhlou di khou ruina nang anu guay asei nganvna lau ruina tuna ring bam tuang e na. Kumna oral history ta nang thasa mak khe tu tho kummei tu thu, napu napou rui cham kadatlou tei thina nang thu lau ling kaina tu mak kha. Pikuan charynmei tana, charynmei khou tw ruina nap patna tu ding e cho, zuanc ding e cho, anu guay ring bam tu ding e cho, pupouc rui chamlou tu khou rui ding e, narana thu thay pat tuang ngam mak ge. Nang anu guay khou ching khou tukumna lau rui nin cho, ching khou tukumna su lay ta nin cho twmei hei, thow rui chamlou tuang dina, larik lihina chamlouna nang, larik pana nang, su kap tamei tuang pana cham kan thina. Kum mak ge. Kum thina nang anu guay asei nganvna, kailuang khou, thow ruina khunpu sw nin cho, khulak sw nin cho, khou tw ruina tanamei authorities mei guay tuang, anu guay thow tei sa thuan nin cho, thow tei lungning ti thau nin cho, thow kummei, taanv taanvmei ganv khou, tukummei ganv khou thow tei phut nin cho, thow chumhmei e, thow lanmei e twmei hei, tukumna sa nina cho, twmei guay hei chamlouna sei hei, anu guay tuang, mei hei ruina legitimate swmei, valuable source swna, nang anu guay khou tat kamei kaganv tuang pary guay ta, anu guay tuang pokthau pokset ganv khou ruina gangmei pary guay ta nang anu guay lung lung lungna gang the. Khamliangmei khou, zat kaguay, kailuang kaguay, kaikhun kaguay, kaikhwang kaguay, hei kaguayna hei katuang katuang mei oral tradition hei nai mui e. Mei oral tradition hei kanu guay hei tabui thangc rui lungthau tuang, takum gang tuang, akai kaikhun hei takum gang tuang twmei hei nai dut dut re. Mei tw ruina nang anu guay tuang cultural reality hei capture swlou e. Heikumna mei tw ruina charynmei subject tongan tonganmei topic azuh hei khwam kaduailouna nang anu guay khou variety of form hei tinailou in si. Mei variety of form naimei tw ruina asei hei kaikhun kazat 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 pat tuang e na. Anu guay hei akhatna bam khwan o, form hei akhatna bam khwan o. Kummei tu thu kaikhun hei kazat akhatna ni factory khou rui kasiam patmei car kum puni na, kum mak ge na nang anu guay hei kaikhun thiak hei tungan ngammei na. Heikumna mei ti kumna nang anu guay oral tradition twmei hei, mei hei thu sin da nimei tuang khuchu khulai, any asei nganvna patmei hei, anu guay tingkum hei chu lungkeimei rung khou technology azuh pat kan the, azuh ta kan the, azuh gang bammei, asei nganvna sin ngam mak ge. Kumna sin ni tuang ni hamh mak ge, kumna anu guay kungna lou khou, anu guay tuang pi buak tuang, mei memory training sw rana anu guay kaikhwangmei ni daic thau ranna, hei khang chung gay ranmei program sinna, galau guay hei ni, gay ranmei tuang taanv dui puni kanu guay tuang panty khou, success swmei nai pung the twmei lwm gay the, kinglou bam guaymei kathuic tei tina sa sangmei the tiki, thangc kuak the, thank you. Mpeyna khat thuanc ku e, aniu rui chakhwang swmei Doctor Philip Meiringmei, Assistant Professor, Dhanamanjuri University. Aniu khang Oral Traditions as Living Archive, Authenticity and the Role in Understanding Our Roots twmei tuang topic khou nthuk kanmei lam khou dinc chuyna dincloumei khang ta thuanc ku the. Kumna tau thu tang khou tatkei dat khang, aniu khang nthukmei raclou kanmei tei aniu ni kage nai chakmei zaeng rui aniu khou rim chuyna rim keylou dat nuh khang lu gaymei king nchamlou dat khou, aniu tuang guest artist swna guang a bammei Miss Chanchan Gangmei kamei ruina guang a lu gaymei tei swlou datmei sw kan di tho. Asai hei aniu khang lu gaymei phungc guangloumei na ramhmei, kapouc kai ta nzian e twmei lianmei swna guanglouna bam tuang e twmei tei meic guayna khou ni kaluaina tiningtowlou datmei tuang e, thuanc ku e. Hello, hello, check. Thuanc ku the, ntaw ni kaluai datna kumna. guang bam pi thei layna kumna sualou dat khang the, meic ruak hei gay chak mak khe kummei cho tiki kaluai dana kuaklou dat pu o twmei ta kumna zaenghuay pi tuang the. Hello, hello, check. Aniu as a Christian lwmloumei khat swna Ravguangc kazauh mak ge ti thu, aniu panty khou thu ramh khat si ramh mak ge twmei khou lu ruina kumna dincloumei tuang e. Meic guayna khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw kandiu. Meic kana rui sini ngam mak ge panty khou, Jehova rui ata nkhavlouna bam khou. Meic khatna rui sini ngam lak ge panty khou, Jehova rui ata nkhavlouna bam khou. Pumtan tiilou o Samson kumna, Poumei tiilou o Mosi kumna, suanmei de ai nang kazauh mak the, apumtan mak ge Ravguangc khalou o. Pumtan tiilou o Samson kumna, Poumei tiilou o Mosi kumna, suanmei de ai nang kazauh mak the, apumtan mak ge Ravguangc khalou o. Ravguangc hymdatmei sw diu, meic guayna khou sw nzak naimei sw diu. Amen. Thuanc ku the Miss Chanchan Gangmei, kamei rui lu kabah gay kanmei, nu gay kanmei lu meic guayna khang suanchui sualoumei khang ta, kamei ta ni kanganv makna daina thuanc ku the, meic guayna ban pat daina daplou kho. Katang khou ni naina bam da the. Meic ringhmei Panguang, katuang topic rui Career in Higher Education, kamei ta kaganv palalou khang tithayna bam e. Hei resource person guay ta kani tei lamhlou nimei, cultural dance laplou dat nimei, Aram Mukti Namdai, Maringmei Kaikhwang tei ready swlou diu khang chaenghuay pat pi tuang the. Thuanc ku the, meic guayna leaders, aniu chakhwang swmei anvu ansau nunc, phuamling kaguayna ta, ravchap kaguayna ta kumna thuanc riu pi tuang the. Asei aniu Oja Doctor Gairiangmei aniu patchamna hei program hei kumna kadam la chamlou khou ta tuang the, kamei kumna han ta dak ka the kumna, kaphaan ta kumna, ata kumna, larou kham tho kumni ai guang makmei ram hei sa ni sa suina, mei tei sa rou ti so, naniw khou sa tanglou ti so samei tei. Kamei kumna mpeyna guang ni sina thu guang tuang the tiki. Khoutei akai kandih tuang cham gay makmei kasa chumei zaeng khuina, ramh khat suai tu thu, twna thu, kaniw school khat khou ni principal khat swna bam, responsibility ta gay simei zaeng khuina kum, Oja Gairiangmei tei han ta dak kan the, kumna kaphaan ai kumna sa gay rak e, thuanc ku the, aniu atuang topic khou, as a research person tii rou bammei hei, career in higher education. Akai direct cham kauhna thau nimei tuang, mei tuang ram khou kumna, mei hei karing sa gang ri thu ai thu Christian tuang missionary de. Tiki mei akhang ni nai ha si the mei hei. Kumna samei thu akai kapi re kamai kazauhna kumna, maansei hei full men, women samei kumna ni, kana kanhei hei ni. Akai taw aniu pari azu ni king ka the, experience naimei azu ni sa kan the. Thuanc ku hak the, naniw tei ni, ai khou guang tanglou bammei hei kumna khang su, mpeyna kumna, neih hamei tuang sa na ngam makmei tuang kumna, neih ha hak the twmei tuang naniw meic guayna khou kumna, hei tini sa dauh rou ni e, kumna education ta bammei hei kumna, aniu atuang experience katina khou sa ti thu, maansei hei simple le discipline khou kumna, taw sa bammei, career in higher education ni, ai khou tui kahow de. Aniu anthau nunc tuang, kaniw mpeyna thay mak bam nuh e, mpeyna thay bam nuh e ke latpiu roumei ni. Kumna anthau nunc tuang latpiu roumei hei kumna adih gaeng bo, adih si bo, mei tini ai ni lungc lulou the. Kumna mei hei simple khatni discipline khou. Kumna thu simple le discipline khou tei, strictly khou tei akai ruina, tabui sa khou taw ni, akai grow together ni, daic thau chammei tei. Sei, aniu za samei kumna oral ta bammei hei kai, lat sa khou rui patmei tei oral sa ding e sw ni. Aniu bumaengh ruina, aniu tuang wisdom, understanding, mei taw, akai brain fully exercise sw nimei hei, simple discipline khou hamhmei ti. Karam khat khou gay hak, karam khat khou suai, collectively kum thau ngam mak e, thau ngam mak e na. Ai ni kaganv khat khou, Holy Cross School khou, ai class 10 tha nimei ganv khou, mathematics, akai science, grammar, mathematics experience swmei tuang, Bengali uza khat kazanc das nsai, special tuition lamei ganv khou. Heikum, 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 aniu tuang interest tei kumna simple discipline, seriousness tei guang la pw khui. Kamei chamloumei khang suang ni, kamei formula tiiloumei khang suang, ai rui thay damei hian nina. Ni. Kumna aniu hei simple discipline khatni seriousness guang e ta, aniu tuang master nunc khang suang, aniu hei direct ta tuang e ta. Ni. Kummei zaeng khuina, taw tina missionary tuang sa e tei. Ai ni Ravguangc e thow cho, tabui cho, tabui cho kumna phu guangmei hei. Arau kang khou kumna anthau nunc ruina kaganv khat khou mpeyna rela rou sini. Kumna amanmei tei lungc lun damei ganv khou hei. Ni luxurious life panty swna kum lungclou, lungc guangmei kai cinema zauc the, tabui bui sw the, tabui bui sw the. Aniu mpeyna standard swmei tuang cinema zauc guangmei khou, aniu lun lung, aniu tuang speech le standard hei chana mak khin si. Khara uza khara samei kumna ni. Kamhang ruina lak nimei tuang hamhna ni. kamhang tuang jungle tuang duty sw makna khou ground khou tuina ta bam tu chana mak khe ni. Ana aniu government kanei ni, tingkauh tuang government, the government of heaven, the government of earth, akai kandih bungc kanauna ti hei. Mei kanei ti hei ni. Aniu chamna kumna, khou bammei suanmei nunc ta ni. Akai education khang kage naimei nunc ta. Ai ni sa bam tu the, phaan hei kumna, nai khou. Aniu nuh thu forest daihmei ni tinai rou khou, aniu pham tuang ni. Ngammei ti thu. Phaan hei kumna nai khou ni. Tiki aniu maansei khou thuk liangmei ta bammei hei, kaganv hei tingmik pum sinsw khang. Ni. Syan hei tingmik pum sinsw khang. Pumtan ta bammei puat hei, mei kian tingmik pum everyday utilize sw khang, sinsw khang, mei kathumh ngammei pui, ngammei pu nang ti thu ni, ganv khatna si compete, no one can compete you or compare you twmei guang puni na. Kumna we have two governments, ni, heavenly government, earthly government. Khou ta mpeyna classify swmei tuang nai si. Mei ta aniu gu rou khang ruina aniu meic guayna kage nai tuang. Ningting, suaihiam, ravsuai, puat, syandui ni. Kumna, akhou kumna vision khat kumna guangmei tei nangniw khou sa rou ni. Chwn chammei tuang thingbang ringcloumei tei thau bammei na. Kumna ai WhatsApp khou ni sa bam tuang e, asei dau tuang, akai get together hei, mpeyna kumna charynmei tuang, program nai e ni. Suaihiam dai hang e si. Hei khou aniu ravchap khatna ruina chwn chammei tuang thingbang ta ring ngam mak e na ni. Kumna aniu meic guayna tuang siamruai sw nimei hei. Mei tuang pu hei tabui cho tw tei kaipouc zian thaymei. Aniu ta zam damcloumei pu hei kamei hei zian thaymei na. Tabui bam puni, tabui sw bam puni ni zian thaymei. Mei ta zianmei ta nai ta. The real power and wisdom ni understanding hei kathumhmei guang pun thina. Kumna ai ni phu the, makhei aniu guay tuang speech le, aniu guay tuang standard le chana makmei zaeng khuina. Ai ni tuzangmei, cinema zauhmei, heikum kummei kaguayna ta ganlouna. Kakaipouc hei thow cho phumei ganv khou, 1999 July bu khou tei phu tow tuang e na. Phu tow tuang e na, tingkauh hei tabui cho twmei ta. Kumna taw ni heipu tei ata sinsw bam tuang e na. Under his mercy and directions ni, katuang zauzian ta. Kumna heipu ruina, aniu ringhpouc Ravguangc ta bammei hei ni. Thau rey khou Old Testament ganv khou Ravguangc ta bammei complete thay ngam mak bam tin thin si. Ta aniu tuang mei tuang generation khou ni, church kapi swmei nunc khou ni, meipu tuang bumaengc tei, Khrista tuang bumaengc tei kazauh e tei thu, aniu mik lakmei sw puni ni, chaengzaymei ni sw puni. Tiki thu mik tiakmei khat sw tei thu, ai ni mik tiat, apammeipu ni mik tiat thu khun ganv hei kai pi ning e cho. Mei ta kumna, mei tei sa rou ni tu, heipu ruina, ata kaw the ni. Kumna hei ruina akhou wisdom ti e, grammar, mathematics, science mei kathumh, major subjects kathumh hei, arhanna kumna invent sw khang pha akhou wisdom ti se. Ta mei khang suang gay de re ta bammei khou taw sa bammei, heavenly, those who had lived under his authority ta tuang e na, ngam kaguayna, ningting kaguayna ta kakhou nai tuang e na. Kumna na khat nungc ai pray swmei ganv khou, aniu khou program thuy khang syan katinna tii o, akhou vision guangmei thayna tii tuang de, ai naina tii tu ram mak e na. Kumna, aniu taw, chamna nunc khou, students nunc khou, aniu, ai ru atuang, na thu ruina tanna ranv sina sa nimei thu. Pa ranv khou, karam ranv khou, mei kaneina di. Katuang tabui tabui main heikum kummei foundation heikum IAS sa khang, IPS sa khang, heikum kum khang sa padik ngan liki ni. Katuang foundation detail sai ngan liki. Nang kaganv tuang, syan dui tuang, tuzang arrangement kaguay diki. kaguayna luai kana tuang table khou dungc kai khou tangui bammei thu sa ding e sw ni. Karam ranv khang khatni pa ranv khang. Hei khou kaguayna nai the nang TRC tuang la book pa puni, Holy Bible pa puni, aniu ni Quran tabui e, Ramayan, Gita kaniw kumna research swna kumna pa guang tu. Aniu prayer home khou hei kum kaguayna lairik lou di. Because we have a collective knowledge, we must have ni. Maansei tei handle sw nimei hei ni. Kumna ngai silou ri khou, nangniw meic guayna ta thuanc ku the, aniu taw, baihbaihmei tuang aniu, hei khou, chamrang sw bammei kha roumei kaguayna ta kumna, ai rui thuanc ku tuang the. Aniu Nagaland khou Dimapur khou ni, mpeyna kumna research sw the. Tabui swna aniu swan bam tuang cho, aniu Nagamei nunc nai ni. Nagamei hei ni. Meic teina tu ruina ni, meic lamna dammei ni, meic khuangna swna kumna lam bammei khou ruina, tabui swna nganvlou bam tuang ni. Karam ranvmei, pa ranvmei mei, kanhei gat e sa na. Kumna aniu puipu nunc ni, aniu tauna nunc tei kumna, mei karam ranv makmei, pa ranv makmei, mei kanhei mak e ta check sw ra ni, aniu khou tabui gat tina. Ni, ta kapi chang tanmei, laina naimei tei pa ranv nu, karam ranv nu, tini nuh mak ding e cho. So we have to give the proper treatments ni, facilities. Kai khou, atmosphere, laengmei, hei kummei kaguay tei kumna, aniu, anthau nunc ruina kumna, arau nunc tei kumna, arrangement sw sui ruina, karam ranvmei, pa ranvmei, mei kanhei hei tii khou twna, ai mei khou sa runa kum luai kin de thuanc ku the. Thank you. Mpeyna thuanc ku the, apulou swmei, Pokuwang Dimapur kamei ruina Career in Higher Education tuang lam khou katiuloumei swna sa suina salou kan the. Kakaipouc khou ni kaipouc Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw kan diu. Ataw ta ruina cultural dance hei Aram Mukti Namdai, Maringmei Kaikhwang kaniw guay ruina ready sw bam pu e thei kaganv guang lana nuh mak the. Aram Mukti Namdai lam tang dat kan e thei, kabangc ta kaimei swna special number nai puni. Aniu rui chakhwang chapou swmei, Jina Pamei kamei khou rui, kakhou ruina kingtow dat puni. Information akhat ti pare. Thowkumhmei khwang ta howmei nai bam khwan ni tei, khwang tei kakhaeng guanglou du khang zahuay pi tuang e. Thuanc ku the lu ni. Sonchui zuanlou khang the, aram Mukti Kailong Dance Troupe guayna ta, dingren lam how gayna, lamchui lamloumei khang ta, kanganv makna daina thuanc ku the, nangniw guay ru khou ni Ravguangc rui suaihiam gaymei tiiloumei sw kan diu tho. Kumna ataw katang khou ni naina bam dat the, special number laalou nimei Miss Gina Pamei kamei ta ni kaganv palalou khang tithay pi tuang e. Katang kai dat nimei duan ready sw bam nu diu khang Ravgayluang Imphal, tingkauh Ravguangc ta thuanmei lu kaniw guay ta ready swlou tu diu khang tithay pat pi tuang the. Hello, hello. Meic gaymei ta, gaymei tingsung. Meic guayna neihla hak kum ding the, kumna. Akai Maringmei kai program kani swsui hakna swlou ding the. Program sw kuay kanmei, kalamlou kanmei, mpeyna swsui kei ding the, samei kumna. Salou ni e, kumna mathangc guang damei ganv khou thu, meic khang suang sini, gaybu hianmei nai bung the, samei. Kumna meic lungning khou laatowmei nai the. Kumna, ai rui swlou nimei lu hei. Atuang lu tu swlou khang ram khe, aniu entertainment ganv khou atuang lu tu kum swlou ni the, atuang lu, tei le taw tuang program le khou tina mari tei, tina dumei kum tina kumna ni, James Riammei kamei rui swloumei lu tei kumna swlou the. Niw thiu lana bam sa. Niw thiu lana bam sa, niw pumtanna bam sa, gut kei makna ta ni, kau ranmei khang. Thau thau, bansei lana, tat tho, kam khat kamna, lungczaumei khou lei lui lumei sw khou. Oh, niw chung thau the. Oh, meic ringmei kaikhwang, zauclou sa khwang lun phungmei ahina. Oh, cham pat cham riau. Oh, masuang kari yo, gaymei kumei sam na ta gut tho. Gaymei kathang hei rui, duang gaymei tiilou, he bang tang rui liakmei, kachaza lakmei. Thau tho, zaylou khang rui, ta tho, dimei nang khang, matatna nchumhmei kading thau tho. Oh, niw chung thau the. Oh, Rongmei sa kuang, Mpeyna khang swan suina swlou kamei, special number laalou Zina Panmei kakhou ni kaipouc Ravguangc rui sabi sa bammei suaihiam tiiloumei kasw diu, Maringmei kaikhwang khou masuang suina masuangloumei ta Ravguangc rui chingzay suina swlou zayloumei sw kan diu twna Maringmei kaikhwang zat thu ruina tithay, suaihiam tiilou pi tuang the. Mathangc khou Aram Ramgayluang, Ragayluang Maringmei kaikhwang ruina ready sw bam khwan e tei kaganv khou laalou pu the. Aram Ragayluang Maringmei kaikhwang ruina swluailou dat kan e thei, ready sw bam pu diu khang, apulou swmei resource person, Doctor Azin Maringmei, CMO, Noney District, Manipur. Kaniw katuang topic ruina Career in Medicine twmei tuang lam khou salou puni, kamei ta ready sw dou diu khang zaenghuay pi tuang the. Kai, sei kai Maringmei kai kaikhwang ruina, kummei get together cham kamung khou, sei e, kummei program khou tulou mak ge tiki, kadingna tuang swna, sei kai, damcloumei kaipouc, Heibou Ravguangc ta thuanckumei swna, neihla zaeng gaymei rui thuanckumei rui kazauhna kummei kadingna zam lu kumna meic gaymei pam khou kumna tam parou puni, nusi nugay thay mak khe, meic gaymei na ruina nugay the twna laa rou po twna kumna meic gaymei bam khou ti thay e. Mpeyna kha thuanc ku e, aniu khang tingkauh Ravguangc ta thuanmei lu twna aram Ragailong, Imphal khou guangloumei guay ruina aniu khang lu gaymei phungc guanglou the. Ravguangc rui mbuna suaihiam naimei sw kandiu. Khatni aram Ragailong hei ni lung aniu tuang kaikhwang ta lung sumei the twmei ta maguayna thaylou khang nai the. Kaniw khou ruina kala ta first session khou tei ni cultural dance gaymei phungc guanglou the, kumna ta lu gaymei ni phungc guanglou the, kaluaina thuanc ku e. Tau thu katang khou tat kai dat khang aniu khang resource person swna aniu rui chakhwang swmei Doctor Azin Meiringmei, Chief Medical Officer, Noney District, Manipur khou ruina aniu khang Career in Medicine swmei lam khou raclou puni e. Meic guayna mi pu tuang duan hei ni king nchamlou da khou. Kumna mi tei luai kaimei ganv khou choreography Thui Gaymei Meiringmei kakhou rui laalou puni, kamei ni chamdalou khang meic guayna khou tithaylou the. Kumna pathau Doctor Azin Meiringmei kamei hei ni kalung, akai kaikhwangmei khang kalung sumei, kalung daihmei akhat the twmei ta meic guayna khou ni acknowledge swlou nimei tuang the, thuanc ku the. Meic guayna gaymei tingzin, asei second session khou Career in Medicine twmei lam khou salou dat khang akhang kummei program committee ruina kaganv tiiloumei khang ta reyliam khou thuanc ku pi tuang the. Kumna Ravguangc zauzian paan khou ruina akai kaikhwangmei khang swna khatni khou Loktak Project area khou Ruangmei, Aimolmei, Chirumei, lungc, mei tuang kaengzaeng khou lungc bammei lak khou akai Meiringmei kaikhwang khou rui ai rui swna mei project area khou MBBS chamlei chumei pu the. Kumna ai cham mak khou tu MBBS chammei mei ha bu kuku ni kum, nei kuku ni kumna samei tu cham khang ta kaw langna bam pi za re. Kummei tiki ai ruina mei tuang MBBS twmei ta entrance hei 1985 khou pass sw rap tiki ai rui chaeng laalou kum the. Azin twmei pu ruina doctor cham di thu, anu ni cham nuh di cho twmei ta ai rui challenge tw rap za the. Kumlou tina tingkum kanei kathumh tang thu kumna meic guayna mathangc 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 kum karamna thana taw hei Loktak Project area khou thu lungc bammei Ruangmei kailuangc khou doctor twmei makmei kailuangc khat si mak khe. Super specialist khou ni nai the. Kummei tiki meic zaeng simei khat thu akai Meiringmei kai kaikhwang khou hei doctor luaina bammei hei arana bammei kang khou taw sa kumna get together kummei function kummei tabui tabui tatpui kang khou gaengmei kai, guanmei, kamei, pamei doctor kasing gay tuang. Kummei tiki arana bammei kang khou ai ni azaeng si tuang e. Kummei tiki aniu na swmei, aniu kaina swmei taw hei doctor kamei asei tu patang mak khe, kazat lana doctor Gaiguanglung, kamei rui Raengzaeng khoumei the, kumna Achaibung Sianbilin kamei tu mak kan the, kamei rui puanmei pou alaumei pu tei doctor Gaiguanglung Meiringmei kamei tei NEIGRIHMS khou ruina MBBS luaina mathangc da khou kamei hei lairik khang mpeyna lungning gutmei maansei e. Tuna kuay thay makmei pu e kamei ha. Kumna MBBS luailouna kamei tei lairik na si karamna kamei PGI Chandigarh khou kamei anaesthesia khou MD phangna cham tuang the. Kummei tiki kalung kun makna kamei tei khoutei ganvsaekc chamlou dana Gujarat khou kai dana kamei child specialist training luai the. Child specialist MD, child specialist luai damei tang tei kamei 1 year fellowship sa pi ta the, super specialist. Mei tini luai dana kamei taw hei Delhi khou cham bam e, Delhi khou taanc bam e. Mei khang tari ni mpeyna khang neihlamei tuang dawmei tuang the. Kamei rui ni mei tuang kaikhwang meeting khang twna kamei rui ni junior bam sini ai ni katinna help swlou ni twni kamei ni atuang account khou 5000 kamei ni donation tiipatlouna, ai rui ni akaina nunc committee member nunc khou silou kan the. Kumna ai rui na neihla daihmei twmei ta ku, taw akaipuna nei Gaiguanglung khatni ai akaipuna neina doctor swna bammei tei meic lungning khou neihla dammei swmei thu aniu rui chakhwang swmei akaina swmei Howreilung. Kamei hei General Manager, Manipur Tribal Development Corporation khou General Manager swna bammei, kamei rui puanmei Pou Gaizin Albert, kamei ni Meiringmei, kamei ni taw hei Shija tuang medical college khou kamei ni taw MBBS chamna bam the, mei khang tei ni baanvmei guayna daina hulou khou. Khou ta khou ruina akai chana swmei Gaithau Chung, kamei hei IOC khou tu Manipur khou dailiangmeipu sw tuang the, kamei retire sw kan the, kamei rui puanmei lu gandaihmei Peizian Meiringmei, kamei ni taw Shija tuang medical college khou MBBS chamna bam the, mei khang ni baanv hulou khou. Kumna MBBS medical khou sai tu tu MBBS the, kathek kau liangmei, mathangc khou tei BDS ta dat tuang the. Kum da ri tei taw hei kathan swna National Rural Health Mission twmei pat dat khou ruina medical system hei integrate sw rana alternative medicine sa ni Indian system of medicine twmei tei taw hei Ayush twna ni nai bam the ni. Ayush ta ai zauc kai pui la nam e tiki tu Ayush ni ticham ni khou kummei tiki MBBS kummei BDS mei attempt sw rey pi ta the. Kumna Ayush tan sa ma tu A tei Ayurvedic ta tuang ni de. Padeih pungu tei karu twna Ayush sa tuang de. A tei ruina Ayurvedic, Y tei ruina Yoga, how khou rui U tei ruina Unani, S tei ruina Siddha, H tei ruina Homeopathy. Mei twna katuang pla, katuang branch e bai bai tuang de tiki NRHM bang khou na Ayush, Ayush ta bam tan the. Kumna katuang gaymei azuh ni nai bam nuh e tiki taw thu MBBS kum, BDS kumna popular sw ngam mak khe. Kumna MBBS twmei hei cham ni tu tei thu, rey khou thu MBBS twmei khou ni kaw hak tuang le the, kummei tiki taw thu just layman, MBBS twmei zam meaning thay makmei zam kamei specialist dai ta dang din si ni. Specialist nam e sai ta MBBS tu zauc zauc rong ni mak khe. Kummei zu khou, kummei tiki thu MBBS twmei ni chiu nana tu phang tuang nam mak khe, kumna akaina nunc taw hei coaching gayna cham bam e. Kumna na nunc lina coaching cham ni cham ni twmei khou ni kum ti cham di khou cham ni chang e tiki thu. Tiki ai rui sa rou nimei thu puipu nunc dia bu saruk namei tingkum khat khou tha guat khou pat mak ge sai tei thu, mei coaching za tu sw nang e. Coaching swmei ruina mei MBBS suai makna phang puni twmei mak ge na. Akaina nunc khou salou nimei thu kamei ruina class 10 pass sw ruina 11, 12 chammei ganv khou tei 11 khou biology, chemistry, physics mei kathumh khou chamchuina chamna pa chuina pa kani sai tei mei coaching samei kage mak ge. 11, 12 anu ganv khou tu PUC sai, 11, 12 khou cham bammei tuang syllabus tuang outside khat cham mak ge si ni. Kumna 11 khou ruina kahow pi ta the. Kumna aniumei nac ruina lairik tei pa chuina pa ti mak khou thu, 11 tei luai rouna 12 tei cham kei dammei kang khou 11 khou chamlou dat kamei ta hmu ngam dat ka thena si. Kum ti khou thu aniu nac nunc ni gayna pat ngam mak ge, kazaeng thu MBBS tuang selection test khou ha 11 tuang syllabus si gayna than than ni si. Kumna 11, 12 khou tei aniu nac nunc ti hei, aniu ruina aniu nac nunc ta college duloumei, coaching duloumei, mei tei ruina ruaimei sw rui khou, aniu ni kazauna kaniw tuang lairik pamei ganv khou ta aniu ni time attention tii khou, pa chui bam cho, pa mak bam cho ni, khou ka kanu tari bam cho, da bam cho twmei tei ni aniu ruina zauna kaniw tang khalou khang kage nai e ta tuang e. MBBS hei 4.5 years e katuang training hei. Kumna 4.5 years tei luai kani sai tei 1 year tei compulsory internship kau the. Mei internship tei luai mak ge sai tu certificate la nuh mak ge ni. Kumna thowkumh MBBS phang ngam mak bam puni, BDS phang e sai tei thu mpeyna kang hei tini gay de. Maansei ruina kakhanhmei thu BDS twmei hei mpeyna khang kaimei kumna ni kakhanh bam nuh e na. Thanna sai tei thu MBBS doctor khang suang thu, MBBS tuang line allopathic doctor khou gut kani sai tei thu specialist nammei tei thu, kum sa ni ni katuang private practice khou thu mpeyna success sw ngam mak khe na. Tiki BDS khou gut kani thu dental surgeon khou thu kamei MDS, Master in Dental Surgery samei tei kamei ruina cham mak bam sini, kakhang kapanty khang tubu zangbu khang thu swnu kani si. Ni, mei khou tabui thiak khou, MBBS khat khou, MD khat khou gangmei kang khou, kangaeng sw e sar khou, Ultrasound la the, X-ray la the, kum pu hi rou the. Ni, gay kan the, tak kaden se gang dang nam khe na. Hu khou tu gang lau, ahu su e tarap. Zauc rau khou tu ei tu na hu phuam nin the ke thau nin si. Zaeng na khat khou kahu tamru dawmei tei sw than thiak nuhmei ta. Gang gua katu hu khatna siang lap ni. Khou tei lupa ching nei ching nei la thau the. Daban daban la thau din si. Kummei tuang nai, kumna ai rui sa nimei thu aniu nac nunc tei MBBS try sw ni tan sa bammei guay tei aniu rui na changkhwamlou khou, encourage swlou khou, kummei tiki ai taw sa kumna coaching twmei hei peyni important guay mak ge ta tuang e. 11, 12 chammei ganv khou tei cheksinna chamlouna biology, chemistry, physics tei thay chuyna thaylou e sai tei mei entrance tei suai makna pass sw puni de ta tuang the. Kumna 1985 khou MBBS Manipur tuang entrance exam khou tei ai ni topper na mak sa ai ni fourth position gang tuang the. Kumna ai nu ni naina cham gang tuang na mak ge tu ki tu lanina karam tu khou rui ra sei doctor sw bam tuang the. Kumna akaina nunc guay engineering ni gay de, khou khou rui na doctor ni gay de, khou khou rui na baih baihmei tuang line ni gay de tiki ta ai rui na tat ni twmei twn di thu puipu rui ni encourage swlou o. Kummei tiki kapui kapu swmei rui na kana ta doctor tisw ni twna kana lazimei line tei thu namphu sw rou rio twmei ai sa ni pi tuang the. Example khat kazanc tu sa lak khe. Kaisam thuangc khou bammei aniu chana swmei ni, hei tei kamei tu MBBS chamzi tuang. Kapu rui namphu ti chamlou tuang si. Tingkum padeih cham gulouna kamei cham taanv kate pass sw ngam makna, patdana BA cham kei dana Saint Joseph School khou ozana paswna kapanty luai kanina ni. Kummei khou rui na aniu tuang mansei khatni nai, ai class 9 cham bam khou kamei MBBS khou cham bam the. MBBS cham bam khou ai nu rui ning kau haklou tuang as, ai ni kamei kumna MBBS cham ni e ta ning tuang e na. Kum tiki ai luai dana service sw ning ning bam de kei kumna luai bam ni si. Tingkum lu sanei bu cham hu tuang the. Hei kuni gaymei tu nam mak ge sap di da. Kumna meic tuang meic tuang talent, meic tuang meic tuang ra rui na meic khang tiiloumei tuang line ta, line samei kam hei kamei rui na lungning gutna ta ni tei line kaguayna ta success sw khang nai e. Kumna MBBS ti cham ni sai da thu biology, biology sai da thu botany, zoology, physics, chemistry mei the, maths la mak sinu de. Kummei tiki engineering cham ni sai da thu maths la mak nuh mak ge twmei meic guayna khou tina samlapna kum salou khou luai kan the, tuang ku the. Kaikhunhmei guay ta nzianna kadanna katiuna sasuina salou kamei apulau swmei Doctor Azin Maringmei, Chief Medical Officer, Noney District of Manipur. Kamei ruina career in medicine tuang lam khou mpeyna sa kan the. Kamei hei, he is a powerful source of support and dedication for the Maringmei Kaikhwang. Kamei hei mpeyna Maringmei Kaikhwang ta lungsukmei khatni gay kadiu khang katiu suina katiuloumei pu khat the. Kakhou ni katuang duan gaymei, man gaymei, kaipouc Ravguangc rui tiiloumei sw kan diu. Mathangc khou duan ta kei tamei sw di khou. Taw thu choreography thui gaymei Maringmei kamei ruina ready sw bam khwan ni tei kaganv tii patlou the. Thiu gaymei Maringmei luai dat kan e thei ready swlou bu diu khang special number nai puni. Mathiu thei Maringmei Suanram kakhou rui kingtowlou puni. Kabam thui ai zauc kuki, pat bammei kandih lulu. Ataanv guay pat kei lana, mpeyna tii kakhan e. Ramlam guayna ta nimei, thiammei khou rui daihmei ta. Kathau the, kathiak kariak, rui piu kha. sakhar. Hei guay hei sinsw dat khang kage nai dat lak khe. Indigenous tuang issue, nu e nu mak ge twmei nai lak khe, kata laalou, rap thei gut nu the. Bank account, ATM card, Aadhaar card le ration card, kazauh makna ningmei ta pat ngam mak. Zianmei nunc salou ni e, ringkhang guay tin bammei nunc, hei guay tei mu kage mak khe, tingkauh kandih ram khou. Bank account, ATM card, Aadhaar card le ration card, kazauh makna ningmei ta pat ngam mak. Zianmei nunc salou ni e, ringkhang guay tin bammei nunc, hei guay tei mu kage mak khe, tingkauh kandih ram khou. Hei guay tei mu kage mak khe, tingkauh kandih ram khou. Mpeyna lam suina lamlou kanmei, kalung kaguanmei lu charap ramna kalamlou kanmei, ana swmei, thuigaymei, maringmei khang meic guayna meic gaymei baanv hiu taina hiu dat di khou. Taw thu katang khou nai dat bam the, special number, Mathiu Thai, Meiringmei Suanram khou ruina kagalal dat puni. Kakaipei tei ready sw bam khwan e tei, kaganv khou lana nuh pun the. Mathiu Thai Maringmei, kamei luai la kan e thei mathangc khou ready swna bam diu khang Romila Maringmei, kakaipei ta ni ready swlou bam diu khang tithay pat pi tuang the. Hello, hello. Check, hello, hello. Thuanc ku e. Asei thu, ntaw thu kingtow zat zat mam la kingtow puni e. Kum zaeng rui, zauc na ngai mui ni, kumhmei tuang cho twna ninglou bam ni, ai tiki thu ni. Ai taw hei, akai ram la sa lak hina. First of all, I would like to thank you, our Savior Jesus Christ and Almighty God, who bring such a privilege. And this is the life of experience He has given us. Together, we grow here today. Thank you. And secondly, I would like to thank you, our program committee. They are giving me a chance for me for this special number. And I have been participated here today and to be performed here am today. Thank you. And thirdly, I am I have been participate today, but I have not director and as a composer, as a singer. But thank you, our respected elders and program committee and program convener for giving me a chance for me for this special number. Thank you. Please come and try. nzian thaymei kaipouc, nang tuang zauzian hei kasing phu ngam ma. He Pou Jisu, nzian thaymei kaipouc, nang tuang zauzian hei kasing phu ngam ma. Kaguang bam pang ta. Patlou twna lungcsi ryanramei, Lauziu gangmei nunc, lauziu gang bam khou, gang guna ri, khudam kachin lo. Lauziu gangmei nunc, tei ping bam khwan e, Gabriel rui ping riuna, neihla cham dinclou. Kaguang bam pang ta, ipatlou twna, lungcsi ryanramei, lulung khat swna, Bethlehem guay kan khou puanlou. La, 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 la. Siksimei rui. Thank you. Thank you, thank you. Thuanc ku the, apatun swmei Mathiu Thei, Meiringmei, Suanram kamei rui kabah gay kanmei lu meic guayna khang suan chui saloumei khang ta daina thuanc ku the. Kumna ataw katang khou ni naina bam dat the, choreography tiilou nimei Romila Meiringmei kamei ta kaganv palalou khang tithaymei bam e. Mei tang khatni thei, vote of thanks naina bam e, tiilou nimei Philip Meiringmei, Secretary, MK Get Together Committee kamei ta ni chamdanvlou khang tithay pi tuang e. ꯂꯧꯊꯤꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ꯫ ꯃꯉꯥꯡ ꯊꯤꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ꯫ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯕ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯆꯥꯅ ꯆꯨꯈꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯂꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯌꯨꯡ ꯆꯣꯡꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯥꯡꯀꯥꯁꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯂꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯂꯦ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯂꯦ, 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 ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯂꯦ, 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 ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯂꯦ, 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 ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯇꯧꯅ ꯁꯨꯝ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯕꯅꯤ, ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯨꯝ, ꯁꯨꯝꯂꯦ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯛꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯖꯒꯦ ꯅꯪꯇꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯒꯦ, ꯇꯥꯛꯆꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯈꯟꯖꯒꯦ ꯅꯪꯇꯕꯨ ꯊꯝꯖꯒꯦ, ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ꯫ ꯊꯥꯔꯛꯄꯔꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯅ, ꯑꯩꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ? ꯂꯥꯛꯄꯔꯥ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤꯗ, ꯑꯩꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯁꯦ꯫ ꯍꯨꯏꯒꯤ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯌꯦꯠꯇ ꯆꯤꯟꯕꯤꯔꯣ, ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯅꯅꯥꯛꯇ꯫ ꯈꯣꯝꯒꯠꯄꯤꯔꯣ ꯆꯣꯏꯔꯦ ꯁꯝꯂꯥꯛꯁꯦ, ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯑꯩꯇꯒꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤꯅꯦ, ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯈꯩ ꯐꯖꯩ꯫ ꯇꯝꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯁꯨ ꯋꯥꯠꯇꯦꯀꯣ, ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯈꯩ ꯐꯖꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤꯅꯦ, ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯈꯩ ꯐꯖꯩ꯫ ꯇꯝꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯁꯨ ꯋꯥꯠꯇꯦꯀꯣ, ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯈꯩ ꯐꯖꯔꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯦ꯫ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ, ꯎꯅꯔꯦ, ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ, ꯎꯅꯔꯦ, ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯉꯁꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ, ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯥꯛꯆꯕꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯣꯃꯣꯟꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯨꯕꯤꯈꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯄꯦꯟꯖꯍꯧꯒꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯉꯥꯜꯍꯟꯕꯤꯔꯣ ꯁꯥꯒꯩꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯊꯥꯕꯜ ꯂꯩꯒꯨꯝ꯫ ꯉꯥꯜꯍꯟꯕꯤꯔꯣ ꯁꯥꯒꯩꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯊꯥꯕꯜ ꯂꯩꯒꯨꯝ꯫ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯒꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧ꯫ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ꯫ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯒꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧ, ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ꯫ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯁꯥꯡꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇ꯫ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯁꯥꯡꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇ꯫ ꯁꯤꯂꯣꯛꯅꯅ ꯂꯤꯁꯥꯡꯁꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯄꯟꯗꯣꯡ ꯌꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ Thuanc ku the Miss Romila Meiringmei kamei rui howgayna swchui hakna lamchui lamloumei khang ta kanganv makna nang ta ni daina thuanc ku e. Kumna taw katang khou naina bammei vote of thanks tiilou nimei Achaibung Philip Meiringmei, Secretary, MK Get Together Committee, abungc ta kaganv palalou khang tithayna bammei. Aniu ruina kaganv tingsaengna plan sw gangmei, tingkum kanei kathumh hu thangc ruina program hei akai tuang get together nai khang twna aniu chamlaenglou bammei tei asei hei, sei tingmik hei tiguang tangclou the. Rey riammei khou Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Kummei tuang program hei tingnei gaymei tiilouna aniu ta kahowmei khou ruina taw kaneimei session nganvna gayna duangloumei zaeng khou rui rey riammei khou aniu ta damcloumei Ravguangc ta daihna thuanc kumei tuang the. Kumna kaneimei khou aniu tuang kaikhwangmei nunc kabam baih baihna bammei, Assam khou rui, Nagaland khou rui, Manipur khou rui ching zaeng khatni aram du du thangc Manipur khou bam sina duna bammei aram Suanram, Mukti, Nungba, Khongsang, Noney, hei nunc khou rui duna kataanv tinmei azuh nai bam khwan sini heipui tuang mung ti hei tithuilou ni ding e twna, syandui tinglana, ryanrana guangloumei guayna ta daihna thuanc kumei tuang e. Kaneimei khou heipui tuang program ti hei kalun tilui nuh khang twna swlou bammei aniu tuang tanpui nunc swmei, chana swmei nunc, Etanpui swmei Guikhanliu Meiringmei, Thuiziliu Meiringmei, Daisin Meiringmei, Pouthui Meiringmei, kaniw ruina compere swlouna heipui tuang program tei order mathang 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 swna kaniw ruina program ti hei tii nthui kailoumei zaeng rui hei tuang nganvna aniu success sw kaimei tuang e. Kumna kaniw ta ni mpeyna daihna thuanc kumei tuang e. Kumna kaneimei khou zauhpaan kailoumei, mei raploumei, mpeyna khang ryanra sina, mei hei ni swtaw si hangna tingsei twmei thu mpeyna ryanra si e tiki thu, karam ranna swmei ganv khou mei tini kumna gayna kumna tisuangc thau ruina aniu tuang program tini gayna thuina kumna ta kailou kan the. Hei khang tini mei rap bammei nunc, makuning khatni gansw gandai nunc, khatni zauhpaan kailoumei gansw gandai nunc ta ni daihna thuanc kumei tuang e. Kumna huay kauloumei, huay dingloumei, Wanggui kailuangc khou ruina lead swlouna huay tini kumna gayna thuina ta kailoumei khang tei rui Wanggui tuang team guay ta tei ni kumna daihna thuanc kumei tuang e. Kumna mathangc da khou invocation tini Apulou Tianthaulung Meiringmei Pastor Sengzi tei ruina kumna invocation tini gayna kumna laa suina laa kailoumei kummei khang tei rui daihna thuanc ku e. Welcome address, aniu tuang convener ruina ni welcome address tei gayna thuina ta kailou kan the. Hei tangv da khou special number mathangc mathangc swna Women Society Meiringmei Kaikhwang Loktak Project Area ruina ni lu khwan gay kanmei, Meiringmei tuang kaikhwang ta gay kamei tuang thiak khou lu swna kaniw rui swaloumei khang tei rui kaniw ta ni daihna thuanc kumei tuang e. Mathangc da khou aniu tuang President, Meiringmei Kaikhwang Association, Assam, Manipur, Nagaland keynote address tiiloumei khang tei rui ni kumna daihna thuanc ku e. Kumna special number kakhwan gay kanmei, hei swna swmei Pahuanlinnang Meiringmei, Suanram khou ruina khwan gay kanmei tei kumna aniu kingchamlou kan the. Kamei ta ni kumna hei khang suang kaguang dat nimei tuang ganv khou ni lu hei gayna khwan gay kamei lu tei swalou dat pung e twmei tini kumna ningdaihna ningdam tuang e, kata ni daihna thuanc ku the. Kumna Meiringmei tuang brief history, akai kaikhwang tuang brief history, Apulou Dinggay, advocate, kamei ruina ni kaikhwang tuang ruanri samlap lana sa kailou kan e. Mei khou tei aniu tuang khoutei lepou swmei ni nai bam puni de, kaguayna tu ra thui kailou ti mak ne. Kumna khwan sini brief ta twmei tu tina samrap rapna ni kumna kamei sa kailou bam twna the. Kumna hei khang tu rui ni kumna daina thuanc ku the palau swmei ta ni. Cultural dance Ravgayluang team ruina kathiak kathiak khou lamlou kummei tei how gay kamei lam tei aniu how towlou kan the. Ravgayluang tuang cultural team ta ni kumna daina thuanc kumei tuang e. Aniu tuang get together committee biak thangc rui exhortation tiilou kanmei, apalou swmei Acham Meiringmei, retired district subject matters specialist, Agri Department, Government of Manipur kamei ta ni kumna exhortation gayna tiiloumei khang tu rui daina thuanc ku e. Special number aniu ruina hei tow swmei, anei swmei na Chanchan Gaengmei kamei rui ni khwan gay kamei kumna kamei rui ni swalou kamei khang tu rui kata ni kumna daina thuanc ku the. Kumna kamei hei kapum hei fever sw e twna tu bam tuang e tiki tu heipui program hei tii nthuilou ni de twna kamei fever naina pu tu rana kamei kumna swan kan tuang e. Kumna kata ni daina thuanc kumei tuang the, tow swmei Chanchan Gaengmei ta. Short speech, apalou swmei James Akham Meiringmei, former leader, akai tuang association kahow kamei tuang luan khou kamei rui ni kumna katuang speech tei kumna tiilou kamei zaeng khang tu ruina aniu tuang get together committee zat tu ruina kumna thuanc kumei kumna apalou ta ni ndauh tuang e. Special number, Women Society Lungzaeng lena ni khwan gay kanmei kaniw ruina track khou kumna swalou kamei khang tei mpeyna daina thuanc kumei tuang the committee biak thangc tu rui. Akaina swmei Katachung ruina ni kakhwan gay kanmei khou kumna aniu khang katuang lu tei gayna swalou kamei khang tu rui akaina Katachung ta ni daina thuanc ku e. Kumna career guidance NIELIT khou asai swmei Makulat lena mpeyna khang guidelines tiilou kan e, na nunc thau dat nimei na nunc khou tei cham dat nuhmei tuang luan khou kamei ruina aniu khang kummei tuang information gay kamei tiiloumei zaeng khou ruina apalou asai swmei Makulat Meiringmei ta ni kumna daina thuanc kumei tuang e. Resource person Doctor Philip Meiringmei, Associate Professor, DMU, kamei rui ni Oral Tradition as Living Archives, Authenticity and Their Role in Understanding Our Roots twmei tuang topic khou sana swmei rui ni mpeyna khang detail swna kamei rui ni kumna racloumei khang tu ruina sana swmei Doctor Philip Meiringmei ta ni daina thuanc ku e aniu tuang committee biak thangc rui. Special number Chanchan rui ni kumna makhan makhan swna kamei kumna swan palou dat e. Hei khou tini kamei ta ni kumna daina thuanc ku datmei tuang e. Kumna sana swmei Nagaland khou ruina sana swmei Naiu Angami twna kumna kazanc hei aniu WhatsApp khou kumna lou bam e, kamei rui ni kumna Career in Higher Education twmei lam khou kumna tiilou e. Kumna khradaw tei katuang lakha khou tei anei tu telephonic conversation khou anei mpeyna pary raclou e katuang thau kummei tuang ruanri tei mpeyna mei tuang tei ni tina sa rou khammei tei gay sui nimei za re. Katuang thau kummei tuang ruanri taw tuang position phou kamei bam kummei tei. Kumna kamei hei basically aram Raengzaengmei de. Kummei ke kamei ruina taw taw swna tu Angamimei tuang society khou kamei bam twmei zaeng khou rui kazanhmei tei lou bam twna e, details tei khou tu kumna taw sa bam lak khe, kumna kata ni daina thuanc ku e. Kumna cultural dance aram Mukti Namdai ruina ni mpeyna how gay kamei tuang dance tei meic guayna khou kumna lialou kan the. Cultural dance swloumei aram Mukti Namdai meic guay ta ni committee biak thangc ruina kumna daina thuanc kumei ndauh e. Special number swalou kummei Zina Pamei kamei ta ni daina thuanc ku e. Kamei hei taanv hei kabam kanei khou tat pat ta gutna taw e swan bam e. Rengtiang khou ni kamei taw e tat bam de re, kumna aniu tuang program khou hei khou e akai tuang program khou ni guangna tithuilou dat khang taw e kamei tat pat dat kan di e. Kumna kamei bam mak khwan sini kamei ta ni kumna daina thuanc kumei tuang e. Kumna special number Ravgayluang ruina ni lu gay kanmei khwan gay kanmei aniu meic guayna hu khou, meic guayna ma khou swloumei zaeng khou rui kaniw ta ni kumna daina thuanc ku e, Ravgayruang tuang team kaguayna ta ni. Kumna phulau swmei resource person Doctor Ajin Meiringmei, CSO Noney District, Manipur, kamei rui ni Career in Medicine twmei lam khou kumna kamei rui ni kumna racrou kamei khang tei aniu meic guayna kum kingtowlou kan the, kata ni kumna daina thuanc kumei tuang e. Choreography, Thuigaymei, Meiringmei, heina swmei kamei rui ni, hawai kamei lu khou tei kamei ni kumna lam chuyna lamlou kamei khang tei committee biak thangc rui, heina swmei Thuigaymei, Meiringmei ta ni daina thuanc ku e. Special number, sana swmei Matthew Thai Meiringmei, Swanram khou rui kamei ni lu gaymei khwan gay kamei tei, aniu khang kumna tiiloumei khang tei rui, daina thuanc kumei ndauh dam tuang e. Na, kaina swmei Romila Meiringmei kamei rui ni kumna khwan gay kamei khatni lam chuyna lamlou kamei khou tei, kumna makhan makhan swna kamei lam paloumei khou tei, kumna daina thuanc kumei tuang e. Kumna aniu hei, hawai punimei tuang entertainment kaganv khou tei, special number Azaipu kamei rui ni kum hawaimei tei tiilou pung the, kamei ni kumna guang tangclou bammei khang tei rui, daina thuanc ku e. Talent show Makuning Meiringmei, Langthabal Khoupum, hei ni taw hei sa pat nuh mak khe, kumna kata ni guang tangcloumei zaeng khou rui daina thuanc ku the, katuang talent show tei, tabui cho twmei hei aniu thay mak khe, meic guayna khwan chamlou kho. Special number, Ahiampu Blessing Meiringmei, ABM, kamei rui ni guang tangclou bam the, kamei ta ni daina thuanc ku the, aniu tingzin tuang third session khou tei kumna meic guayna kingchamlou puni the. Talent show akhat nai de re, aniu tuang convener kamei ni guang tangclou bam the, kamei rui ni, hei tu tuang convener taw, akai get together tuang convener the, kamei rui ni katuang talent show hei tei ni taw sadaw lak khe. Kummei tiki katuang show tei aniu meic guayna aniu zauc chamlou kho, kata ni guang tangcloumei zaeng khou rui kata ni daina thuanc ku the. Special appearance, Zina Pamei, Katachung Meiringmei, PG Atingmei, Simeon Gangmei, khatni Pauzang Gay, kaniw tuang team di ni kumna guang tangcloumei khang tei rui daina thuanc ku the, hei kaguay tei ni aniu ruina aniu witness sw puni the, hei guayna ta kumna daina thuanc kumei tuang the, guang tangcloumei, kanu taanv chinmei azuh nai bam sini, guang tangcloumei zaeng khou rui daina thuanc ku the. Kumna khat dat ruina, khra daw tei, lam khat tuang declare swmei ganv khou tei, lam khat salou mak ge twna maansei nunc gansei ruina hei tei kau palou e tei gay ni de twna samei zaeng khou ruina taw, tina sa palou dat ni e. Khra daw, donor nunc tuang highest donor nunc kathumh tei kaman tei kau palou ti makna, hei tuang tei tabui azuh cho twmei tei kanu thay nina bammei zaeng khou ruina taw hei kumna sa palou puni the. Highest donor tei Doctor Ajin Meiringmei, CMO, Noney District, kamei ruina 1 lakh, cash swna 1 lakh tiilou e. Hei tang da khou laptop khatni printer khatni che swna aniu tuang heipui tuang function khou khatni aniu tuang guang nimei, taw aniu tuang association khou sin bam nuh khang heipui tuang laptop le printer che kaguayna hei kamei ruina kumna hei ni kamei rui present swloumei tuang e. Kaneimei khou, akaina swmei Daiguang Kennedy, Executive Engineer, MTDC, kamei ruina ni kumna lakh khat cash swna kumna kamei rui ni kumna tiilou e. Kaneimei khou, kaina swmei Kapudai, Longzaeng khou rui kamei ni 50,000 cash swna kumna kamei rui ni donate swlou e. Kumna meic guayna katuang katuang, heipui tuang program thui kai nuh khang, katuang katuang household contribution, khatni sing khatna tiimei ni nai e, phaypungna tiimei nai e, hei kaguay tei ruina, heipui tuang khum ngai hei kumna thuina ngai kaimei tuang de, ai thu heipui tuang amount na tiiloumei de twna, ram e, aniu mei khang tei chak twna mak ge kum zaeng khou rui, heipui tuang amount tei khra taw kum ni kau pat mak tuang e, kummei ki tu nang tuang nang tuang capacity khou tiiloumei nang tuang lungning khou ruina ai hei tiilou ni ding e, ai se 20,000, 10,000, 5,000, nam tei lupa phay khat kumna tiiloumei ta, mei tuang contribute swna, guangmei tei ruina kumna huge amount khat swna, guang dana sei, thuina pui tuang program hei ta kaimei tuang de. Meic guayna tuang contribution tei tiiloumei khang tei meic guayna tei ni thuanc ku kaluai dana thuanc kumei tuang the. Hei sa rau ruina sa kai sa ku sa tang makmei azu nai bam tini kumna kuaklou pu o, kumna mei khou ruina kum luai rau kan the, thuanc ku the. Mpeyna khang thuanc ku the, aniu kaikhwang tuang get together khang lungsuna taloumei taw taw Maringmei Kaikhwang Get Together Committee tuang secretary swna bammei Achai Philip Maringmei kamei ruina ni aniu tuang duan thuina tat kaimei khou matiang daina laloumei, taloumei kathuina ta akhat akhat swna kamei ruina ni thuanc ku chuina aniu tuang vote of thanks hei thuanc kulou kan the. Mi ru khou kaluaina guanglouna bam gaymei kaguayna ta ni thuanc ku e. First session khou tei rui thauna aniu tuang program hei tight sw si e, kumna khwan sini ryanramei lakmei ta, lumhmei chumei ta kakhatlou mak nga bam chuina bamloumei kathuina ta kaluaina thuanc ku dammei tuang the. Kumna aniu nsuanmei nunc ta ni, nangniw tan lu nunc e khatni nangniw tampu nunc e twna ninglouna aniu khatni kummei tuang privilege gaymei tiiloumei hei mpeyna kha aniu ni honour sw e, kumna aniu khang tiiloumei ta ni mi hei ni thuanc kulou da nimei tuang the. Kaluai dana aniu tuang mung thui khang rui twna kahow khou rui thauna tatlou talouna bammei, Central Committee swna bammei, khatni nam nam tuang khou in charge laalouna talouna bam gaymei, khatni asai mi pu tuang host village ruina ni, khatni gangzang khou lungc bam gaymei guay ruina ni nangniw tuang lak ta pingloumei, ryanramei ta kakhatlou mak nga tan chuina taloumei, asai tuang mung khou volunteer swna talouna bam gaymei achai akaina nunc, khatni aniu guanglouna bam gaymei kaguayna ta tipianlou khang rui twna tamthiulouna bammei, aniu ruina ziplou nuhmei, tulou nuhmei bam gaymei, tiilouna bam gaymei kaguayna ta ni thuanc ku e. Hei ta ru khou asai mi pu tuang bam khou guangloumei, khatni guanglou tak mak khwan sini mi pu tuang dam hei laalou ni de twna aniu tuang online viewers nunc kaguayna ta ni thuanc kumei ndauhmei tuang the. Asai Maringmei Kaikhwang Get Together khou ravsuai kha rui, siandui kha rui, khatni pumtan lak patlouna taloumei kathuina ru khou Ravguangc tuang mbumei suaihiam naimei sw kandi tho twna meic kaguayna ta salouna aniu tuang first khatni second session hei thu gayna luailou the twna meic guayna khou raloumei tuang e, thuanc ku the. Maringmei Kaikhwang! Ringsaeng diu twmei ta respond tiilou pu. Maringmei Kaikhwang! Maringmei Kaikhwang! Thuanc ku the. Kaikhun swmei kaguayna bam khou lat bam khatna langdimei biak thangc ruina tithay pare samei thu, gak tumei nunc ruina gakna tulou pu o, kha tumei nunc ruina khana tulou pu o twna langdimei biak thangc ruina zaenghuay pi tuang e. Kha tumei nunc ruina gak ni tu e, gak tumei nunc ruina kha ni tu e twna langdimei zak thu ruina kumna complain si thu ra mak ge.